Aqyuif nyir yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif nar khawf ngaq nae yamawr dzoer mae arlawq, dzawrnan dzawr tiqnan ngae mir-a ngaq nae mawr dzoer ma de arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf daefyaef lar jeq dan gawq lar ma de aqyuif nyir deuq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq, laqkhaq caer mir-a arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf tiqkawv lof-aer Yeqsur Kali-euq lafkhoer bae shawq shawq taf lar mirnae laqkhaq caer mae de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya taef-a de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq, laqkhaq caer mae de. Nyir deuq arlawq, nar teu taef maqngeur nyir deuq, guiqlanq pyeuf mir-a laer lawr laer noeq nar khawf aqdui ha yawqpov navluf lof-aer aqdui ha gardzer pawjawr tsawrhaq deuq bae saqcaf nya mae de lawq. Jeq mirnae nga aernar, tiqkawv lof-aer Miqyaer lafkhoer cawqcawq taf lar teu-aq, tiqkawv lof-aer maqjawr nya mirnae lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymrma sarkaq online jav nar khawf online laer tov nae cawqcawq taf mae lawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Aerkhawf de lawq, tov-aer tiqkawv lof-aer uiqler nya, uiqler-awr nae cawqcawq taf nya nar khawf tov yawmuiq mae arlawq. Aerkhawf nymr nar online paw myaq tov yaer cawq taf nga lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae dawqcawq puq le nya mae de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teunav taef maqngeur guiqlanq sharcaw jeq arlawq, aqyuif nyir deuq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bof le nya mae de arlawq. Nymrnymr saqsaq lar ngae-a tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma arlawq, ngar taef maqngeur arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer Yeqsur Kali-eu baoq ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar taf lar ma arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, nymr irkanr bawjawr tsawrhaq deuq aqjox ghaeluf nya arlawq. Nymr nar yawqha navluf jawrsar dov taef-a laer jan ma de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Jawrsar maqdov nar khawf bof le nya mae arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar taf lar ma, guiqlanq sharcaw lar ma arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. วัยรุ่นยุคใหม่ในพระคริสต์ jeq arlawq. Ok arlawq, laqkhaq caer ma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar ngaq-euq aryamq nar, sheuqghae-eu zaqguq aryamq arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq, sheuqghae-eu zaqguq aryamq ngaq nae nar, pardmq arlawq, ngaq nae nar sheuqghae-eu pardmq arlawq, sheuqghae-eu pardmq garkawv dzawgeuf lar-aer arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Jeq mirnae nga aernar aqdui ha yawqghaq navluf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Yawqghaq navluf nuima lafkhoer bae binoeq taq mawf mir-a de arlawq. Nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a de arlawq. Miqyaer nawq-eu ngaq-anr bae sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni saevdzeuf bae ur taq dzeur-aq. Nar teumirnae aqdui ha sheuqghae nyani, aqdui ha mr nyani Miqyaer baoq bifnaeq taq dzeur-aq. Aerkhawf aqdui ha zmq maqzmq, zmq peuq maqzmq peuq laer khoer aqdui ha toer ghaeluf mirnae lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nuijan bibiq mawf mir-a. Miqyaer nae aqdui ha bae sheuqghae-eu tsawrhaq baenaeq laf-euq lof-aer aqdui ha khawf sheuqghae nya mae laer toer bijan mawf mir-a de arlawq. Jeq mirnae nga aernar aqyawf aertaq mae arlawq, aqyawf saevdzeuf durni baenaeq laf laer arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf bae dawqcawq par puq ma siq arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Tiqjeqpaq bof le-eu mawf-eu jeq, laqkhaq caer lar paq ghae jeq maqngeur nar hawq-eu sarsaq ghae lar paq ghae jeq bofanr le nya mae de arlawq. Teugar aryamq lafkhoer bae maqbi safdawr mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar cawqcawq taf-eu aryamq nar safdawr safdawr jawr nar khawf aqdui ha gardzer pawjawr tsawrhaq deuq maqsiq nya-awr nae guiqlanq sharcaw paq-aer khawf maqsharcaw nya nga arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq-eu daefzir lafkhoer nymr-aq, ghawqshar shaq-aer ghae aryamq khawf tanqpuq luf taef-a laer jan ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer bofdav lef nar lawr, or khoerghaq bofdav lef peuq ngar, ngar khawf bofdav lef ma laer toer noeq lar mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer bofdav lef nar khawf yawmuiq mae arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf nyani, tiq ghaq tirghaq cawba nyani laer lawr. Aqdui ha maqbof naeq nar, aqdui ha maqaer naeq nar maqsiq nya mirnae lawr, aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae yabof lef nga arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha maqdzawgeuf ir minav arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq lar ma arlawq. Dawqcar tiqbymr nar, nawq uqyaer bi yaerle-awq laer aer mae arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Uqyaer bi yaerle-awq aer-aq, guiqlanq bi oekar-awq laer khawf, laer khawf yurpyeuf nya mae arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dawqcar tiqbymr tiqkawv lof narhaq ler ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Tiqjeq-eu tersar-anr narhaq-awq. Dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Taeq mrdmr uryaer pilar-awr nae, yawqgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawr ghae le-awr nae, nuima panr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu ngaq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae, nawr bi yaerluq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr nawq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-anr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-anr nawq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Aqmeq arlawq, nyir deuq arlawq, dawqcar deuq bymr yawdoer muiq-eu dawqcar nya arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, deuq-aq daefzir lafkhoer bae guiqcawr ni ghae aryamq myav pov keuvlar arlawq, nyir deuq arlawq. Guiqcawr ngae aryamq aer geuf nar, nuima nar saq-ir yaer daefzir guiqcawr ni ghae mir-aer laer, tiqjeq guiqlanq keuv gar maqdur nya-ir laer myav pov daefzir lafkhoer bae toer noeq lar toer keuvlar nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae dawqcar deuq bymr ngar toer ghaq baqbaq lar ngae tiqjawr ya narhaq ngae khawf ghaq ya lar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer bae tanqsar luf dov nya arlawq, nawq-euq uqyaer Miqyaer laer naeqlaf laer lawq. Nar aqyawf-euq safjar aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar-eu mae laer, myav pov toer aertaq mirnae ghaq anrlar nya. Aqjeq ghaq anrlar nga aernar, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer bipyeuf lar mae laer lawq. Nar teumirnae aqdui haq-anr bae sarjax dzaqtaq-euq khoer arnavni shaq-eu aryamq gar keuvle khawf, Aqjeq-anr tanqpuq luf khawf, Miqyaer sanqjar dzaqtaq-euq maqbyaerdzae laer aer-eu khoer, toer noeqdov lar mirnae lawr, nuima lafkhoer bae toer toeqciv lar mirnae ghaq anrlar nya siq lawr nyir deuq-anr lawr. Nar teumirnae aqdui haq nuima pan-awr nae aqyawf mqtav lawr or nae uqyaer saevkhav lef gar, guiqlanq saevkhav lef gar aqdui haq bi ha-eu geuf mawf mir-a lawr nyir deuq-anr lawr. Nar teumirnae aqdui haq-euq nuima pan-awr nuinoeq pan-awr nae shawrjaev ni ghae-eu aryamq lafkhoer aqyawf nae cawqcawq taf-awr nae, aqyawf nae ngaeq naeqlaf-eu dawq-anr bae tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lef ma laer kur cawq ma de-a lawr nyir deuq-anr lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui haq bae tsiqshawr, aqdui haq bae lavsav-eu, aqdui haq bae cawba-eu, toeqmaeq naeq-eu, aqdui haq daefzir lavpar-eu yawqjeq navluf pyeuf naeqlaf mirnae, aqdui haq Miqyaer dawqkawq bae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar shaq mae-a lawr nyir deuq-anr lawr. Nar teumirnae tiqgar maqir keuv mirnae guiqlanq tiqpov sar ma-a lawr nyir deuq-anr lawr. Tiqkawv lof-aer tiqpov guiqlanq sar ma-a lawr. Aqda Miqyaer-or hae, nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha tiqjeq maqmr mirnae nawq-anr laf naeq ma. Ngaq ha nawq-eu dawqkawq ngaq ha maqjawr mirnae, Miqyaer nawq-eu bae lafjeuq sar ma de. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawq-eu dawqkawq daef-eu jeq pyeuf mirnae ngaq ha-anr bae panmaeq naeqlaf siq lawr. Yawtsawr saflar-awr nawq bae ghoe ma. Aqyawf ghaq aqyawf teugar yawkhav lof nae ngaq khoertav khawf Miqyaer nawr yawshuif shuif-aer noeqdov ngaeqdov lef nyani Miqyaer nawr panmaeq naeqlaf siq lawr. Hawr Miqyaer irkanr pawjawr tsawrhaq deuq khawf ghovshaw-awr nae Miqyaer hae daefzir-anr bae aqjox-aer lavsav dav-awr nae daefzir-anr bae aqjox zmq mir nya paq nga laer Miqyaer nawr maeqnaeq laf siq lawr. Aqyawf ghaq aqyawf Yeqsur Kali-or nawq bae ghoe ma. Yeqsur saflar-awr nawq bae ghoe ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Arlawq nyir deuq, dawqcawq bawr mr de arlawq nyir deuq arlawq, dawqcawq tiqpov par puq ma arlawq nyir deuq arlawq. Yawqghaq navluf oekeuv dzeur-eu gar guiqlanq sharcaw mawf-eu jeq bofle nya mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae maqbi dawq mawf nya de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, maqbi safdawr mawf nya siq. Aqjeq mirnae safdawr nar khawf guiqlanq sharcaw paq-aer ghae-eu, bi sharcaw paq-aer ghae-eu jeq maqya sharcaw nya mirnae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw jeq nya nar khawf maqsafdawr ni bofle nya mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqnyir deuq arlawq, irkanr pawjawr tsawrhaq deuq aqjox ghaeluf maqsiq arlawq. Tiqpov par narhaq maqde arlawq. Ghaq arluf maqsiq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer bae ghaqkhav luf maqsiq arlawq. Ghaq bi byaev luf khawf, Miqyaer-anr bae ghaq ghoe-awr nae par bi turlar mawf mir-a de arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui haq ghaqler-eu ghaq mirnae lawr nyir deuq, ghaqler dzeur-eu mirnae aqdui haq ghaqler-eu khoer ya hageuf mae arlawq. Arnavni ghaq baqbaq jawrluf khawf lawr. Nar iqnan lawr nyir deuq arlawq, teujawr lawr, teujawr lawr, teujawr teugar yaerdawq khawf nymr lawr, ngar yaerdawq khawf nymr jawrluf mae lawr. Teugar lafkhoer bae team project video laer nga lawr, team เชียงใหม่ บ้านเชียงใหม่ meuq nae oe-awr nae ngaq-anr bae team media deuq bae maeqlar lawr, ghawqmya jeq maeqlar lawr. Nar aryamq baftae nar maqjav mae lawr. Ngaq nar ngaq nan laer ya nga nae ngaq nan yajawr nga lawr, ngaq nan. Teu ngaq nan lafkhoer bae aqjox-aer janrjir nya paq nga laer aqyawf ha khawf laejae mir-aer lawr. Nar teumirnae iqnan lafkhoer taef lawr, arnavni armyav jeq armyav jeq-aer noeq-anr naeqlaf maqsiq lawr. Nar maqnoeq taq dan jircoer nya lawr, maqnoeq taq dan nya lawr. Nar teumirnae aqjox ghae khawf lawr, aqjox ghae khawf laejae ma de lawr, laejae ma iqnan nmr lawr. Nar nymr haeq lawr, ngaq laf-anr bae lawr, ngaq laf-anr bae uqsawq paw yaeflar nae danqbae-awr nae ngaq laf-anr keuvni dzawgeuf nga lawr. Nar uqcif cif lar nar aqdui ha tiqkawv laer tov ya cawqcawq taf lar nga lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae ghaq doer mir laf aernar khawf tiqtiv nar doer mir-a lawr. Aerkhawf ghaq doer doer khoer nae maqbi ghaqler mawf nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar ngar khawf Yeqsur Kali-anr ghaq ghoe-awr nae laejae ma de lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf bi laejae mawf mir-a de lawr, nyir deuq lawr. Aqdui ha tiqkawv laer Miqyaer dawqkawq dzawgeuf ler ma lawr. Ok, ngaq nae dzawgeuf lar nar nyir deuq lawr, aqdui ha yawqpov navluf lof-aer ya siqnya lof-aer aqdui ha nar sheuqghae-eu pardmq lawr, sheuqghae-eu pardmq dzawgeuf lof-a de lawr, nyir deuq. Sheuqghae-eu pardmq aqdui aqsur-aq maqsiq nya-aer lawr, sheuqghae pardmq lawr hae, sheuqghae pardmq tov ya de nyir deuq lawr, mawrlar mir laf. Sheuqghae pardmq nar mirpyawq tov ya de lawr. Sheuqghae-eu pardmq deuq yawqjawr navluf aer ghardur mir-a lawr, nyir deuq lawr. Teunar aqdui ha aqkaqzaq-eu pardmq laer tiqdmq pyeuflar mir-a lawr. Nar sheuqghae-eu garkawv, aqdui ha aqkaqzaq sheuqghae nya larni, Miqyaer lafkhoer sheuqghae nya dzaeq larni lawr, sheuqghae luf-eu, sheuqghae nya luf-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer bae dawqpae taq-awr nae sheuqghae, par sheuqghae nya dzaeq larni gharduq lawr, nyir deuq lawr. Nar tiqkawv laer dzawgeuf lar ma nar ngar khawf nya-awr nae lawr, ngar khawf nya-awr nae ghovshaw jir nae maeqlar maqngeur lawr. Aerkhawf tov-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar baqda mirnae ghawqmya jeq ghovshaw mya dzaeq lar nya lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae ngaeqlaeq-eu jeq, tmrlaeq-eu jeq maqngeur nar khawf maqtsaq jeq iqbax sarpaeq ma lawr, nyir deuq lawr. Tov-aer lavyaef lavyaef-aer tov-aer tiqghaq-euq nuima bae lavdeuq-ir tov maqngeur lawr. Aerkhawf tov-aer khar ghovshaw-euq tov ngaeq mirnae lawr, nyir deuq lawr. Ok, aqdui ha dzaw geuf-eu nar khawf siqghae pardmq taqdmq lafkhoer mae arlawq nar, aqdui ha jawrluf nar khawf garkawv jawrdeuv nyiq arlawq, nymrcif lafkhoer nar jawrdeuv nyiq bae, aqjox khawf jawrdov ma laer noeq ma arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, nyiq jawr smq jawr nga nae arlawq, teu jawr smq jawr tiq jawr nga nae, jawrdeuv nyiq lafkhoer taef jawrluf arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha arcuiv jarjir jir ma arlawq, arcuiv sharnoeq khof-ir ma arlawq, aqjeq arjeq jawr ir-a laer lawr. Jawrdeuv tif paqter hawlar ma nyiq jawr, jawrdeuv tif, jawrdeuv tif lafkhoer aqdui ha aqjeq garkawv jawr-aq, sawrsiq nya arlawq. Jawrdeuv tif lafkhoer nar aqdui ha aqjeq garkawv jawr nga aernar arlawq nyiq deuq, siqghae-eu tsawrhaq geuf-eu laer Miqyaer kur-euq mae arlawq, teu garkawv mae arlawq. Aqsoeqba arcuiv aer lef paq arlawq nyiq deuq, aqdui ha siqghae-eu tsawrhaq pyeufni, Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni aqyawf aqdui ha baebae-anr naeqlaf dzeur-eu mae. Jarlif ardanqbae deuvma 1 deuvyaq 26 lafkhoer aertaq-euq lof-aer arlawq, aqyawf saevdzeuf-anr bae, aqdui ha saevdzeuf-anr durni bae kar-eu laer tov aertaq nga arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf-euq saevdzeuf ya dzeur mae, aqdui ha uvlanr jeq, aqdui ha uvlanr baoq ya dzeur mae, aqdui ha siqghae-eu ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar dzeur mae. Aerkhawf aqdui ha hageuf ma laq laer lawr. Khoernar aqdui ha hawr Miqyaer naeq ir mae arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae, siqghae garkawv aernar khawf, ngar khawf teu nar maqsiqghae nya mir lawr, khoerngae khawf noeq ma arlawq nyiq deuq arlawq. Aqjeq ya siqghae laer lawr, siqghae-eu maqsiqghae nya gar laer lawr, siqghae-eu laer aernar ngaq nuinoeq nar khawf yawnya yanya, yawbym yawbym, yasiq jov ganr yaw-anr laer tov taef noeq nga arlawq nyiq deuq arlawq. Aerkhawf siqghae-eu tsawrhaq laer aernar khoertaef maqngeur arlawq, ghawqmya jeq jav arlawq, Miqyaer bae dawqpae taq-awr nae, Miqyaer nae bi zmq-eu tsawrhaq arlawq, siqghae tsawrhaq pyeuf nya mae arlawq nyiq deuq. Aqdui ha dzawgeuf-eu nar nyiq kawv tiqkawv arlawq nyiq deuq arlawq, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer dzawgeuf lof-aer arlawq, nyiq kawv tiqkawv nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, siqghae-eu tsawrhaq nuima laeqhmq-eu arlawq, aqdui ha siqghae-eu tsawrhaq laer aerlar ngae tiqjawr-aq, tiqpov nav nar aqdui ha nymr hawr-eu yagaq haw mirnae arlawq, ngar siqghae tsawrhaq pyeuf mirnae lawr, ngar siqghae tsawrhaq pyeuf laq laer tov yagaq haw mirnae aqdui ha nuima ya laeqhmq lar nga nyiq deuq. Aqjox-aer parya siqghae nya dzaeqlar nga laer lawr, aqdui ha siqghae lar ngae, aqjox ya siqghae la laer, aqjox ya daefzir aqjox ya ghae la laer aqdui ha ya dzawgeuf lar nga arlawq, nuima laeqhmq-eu gharduq arlawq nyiq deuq arlawq. Ardanqbae kawv nar, jawrdeuv nyiq lafkhoer lawr, ardanqbae kawv nar aqgeu jeq nga aernar, siqghae laer nuima laeqhmq-awq arlawq, aqdui ha nuima arlawq yawqjeq yawq navmaqtser nuima teu ya laeqhmq nga arlawq, siqghae-eu, siqghae-awr yamq keuvlar ngae tiqjawr lawr, maqsiqghae nya khawf, siqghae-eu artiv ya dzeur nar nuima ya laeqhmq nga arlawq nyiq deuq. Siqghae-eu artiv ya dzeur nae nuima maqlaeqhmq lar nar, maqsiqghae nya beu nyiq deuq arlawq, arcuiv cuiv nar khawf maqpar siqghae ma, arcuiv cuiv nar khawf caevbyov ma laer taef ghae beu, caevbyov laer taef pawq, caevbyov laer taef pyawq-eu beu arlawq nyiq deuq. Nar teumirnae aqdui ha nuima ya laeqhmq lar nga. Maqsiqghae nya khawf ngar teu tiv za-eu mirnae, aqjeq keuvle khawf Miqyaer ngaq tser mirnae ngar mrnya ma laer lawr, guiqdzer ca khawf nuima ya laeqhmq nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq nuima ya laeqhmq nga naqbar tiv. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui ha nyiq kawv tiqkawv lafkhoer jawr-a de arlawq, aqdui ha dzaw teu dzaw nar lawr, nyiq kawv tiqkawv teu nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, siqghae tsawrhaq aqjox-aer daef-eu la arlawq, teugar lafkhoer bae jawrluf-eu siq arlawq, aqdui ha nar jawrdeuv nyiq lafkhoer lawr, siqghae tsawrhaq aqjox-aer daef la, nyiq deuq, siqghae tsawrhaq aqjox-aer daef tsaq arlawq, narhaq mawf mir-a de arlawq. Aqdui ha hawlar ma arlawq, siqghae tsawrhaq aqjox-aer daef la laer aernar, tiv, yawdaef daef-eu noeqtmq-eu aqpyar jav-awr daef-eu mae arlawq nyiq deuq arlawq, yawdaef daef-eu noeqtmq-eu aqpyar jav-awr daef-eu mae laer aertaq arlawq nyiq deuq. Aqdui ha siqghae tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, aqdui ha aqpyar maqjav, aqdui ha noeqtmq jeq maqjav nar maqsiqghae nya beu arlawq nyiq deuq arlawq, aqdui ha aqgar yacan if-a, aqjox-aer yacan-a laer arbar maqmawr lar beu. Aqdui ha aqpyar maqjav, noeqtmq jeq maqjav nar, yanrciqni lawr, yanrciqni jawrluf gar tiqjeq maqmawr lar gar aqgeu gar can paq nga laer tov-aer can gharduq nga arlawq nyiq deuq arlawq, tov-aer saef tsaq tsaq-aer can can-aer jeq ma jeq ceqma jav nar khawf, ceqma bae nawq-ir nae ceqma nae uqduq bae parbi dae yaq nga arlawq, maqmawr lar mirnae lawr nyiq deuq, aqpyar maqjav mirnae lawr, noeqtmq jeq maqjav mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer siqghae tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, naqbar tiv, noeqtmq aqpyar jav nga arlawq nyiq deuq arlawq. Nar noeqtmq aqpyar khoer nar aqdui ha-euq nuinoeq, aqdui ha nuima khoer nae taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu aqpyar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu noeqtmq jeq khoer aqjeq la laer aqdui ha daefzir bae yapov duq nga. Tiqghaq tirghaq-euq noeqtmq jeq maqdur ler-a, tiqghaq tirghaq-euq aqpyar maqdur ler-a. Miqyaer nae tirshaq tsov-awr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae bifnaeq laf-euq jeq maqdur ler-a arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq la aqpyar, aqgeu jeq la Miqyaer nae bifnaeq laf-awr nae shirmanr canr paeq-eu aqgeu jeq la laer bipov-ir haw mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga nar aqdui ha tmq maqjav nar, maeqhu paw ir-eu khoer-aq yawtsaq aqpyar maqjav-eu lof-aer Kharngeur maqngeur gar cancan-aer paevtuv paevnar-eu lof-aer tov ghae lar arlawq. Garma maqmawr mirnae lawq nyir deuq. Teumirnae aqdui ha daefzir deuq aqpyar jav nga arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, aqgeu jeq la aernar, teunar dzeurlaf-euq ghawqmya dzaw-euq lafkhoer dzaw iq dzeur-euq arlawq nyir deuq arlawq. Teunar dzaw deuv nyiq lafkhoer jawrluf mae lawq. Teumirnae jarjif bijif khof laer ngaeq-eu ma arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae lavcoeq lar-eu jeq-anr ghaqler nya mae arlawq nyir deuq arlawq. Daef, sheuqghae tsawrhaq yawdaef daef-eu aqjox-aer daef lar aernar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr deuq aqdui ha lavcoeq lar-eu jeq-anr bae ghaqler nya mae laer yasiq nya nga nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui ha sheuqghae tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, taf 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 laer nya lar-eu maqngeur beu nyir deuq arlawq. Taf laer sheuqghae lar nar taf laer nya lar-eu maqngeur. Aerkhawf tiqghaq paq nar gharduq nar, yacan dzaw, yasheuqghae dzaw, yacoq-ir, yanar lar, yapaev tov, aqcawq nae yabi aer doer, aqcawq nae yabi daeq laer khawf yadaq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, maqsheuqghae nya-eu beu, ardanq bae pov taef beu, sheuqghae dzaw lar ngae mrlaeq lar-eu beu, nar mrlaeq lar ngae tiqjawr-aq ghaq maqbif deuq nar khawf par nawq ka lar laer ghae mirnae lawq nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha bisiq nya mawf nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui ha pyeufluf khoer, khoerjeq-anr bae lavcoeq lar, gheu coq lar, gheu ka lar-eu jeq-anr bae lavpyav nya mae laer lawq, ghaqler nya mae laer lawq, bisiq nya mawf nya lawq. Aqdui ha sheuqghae lar ngae tiqjawr, ghawqmya pov nar nuinoeq yawoe oe lawq. Or, maqsheuqghae nya, yawlaf-aer dawr gar nya laer dzeurlaf-eu ngae aqdui ha yagaq haw-eu khoer lawq, noeqkhof lar. Nar, aqdui ha Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr deuq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr deuq ghoe-awr nae lavcoeq lar-eu khoerjeq bae yadeuv caev nga arlawq. Maqbi lavcoeq larni, Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer, Miqyaer bi sheuqghae mawf lof-aer aqdui ha sheuqghae nyani yalaejae nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr aqdui ha yaghoe lar mae. Yawqha-euq ghaq nae maqngeur, yawqha ghaq nae ghoe nar, ghaq bi byaev lar, aqdui doer lar, mrdui mrdui lar ngae tiqjawr haeq lawr, Miqyaer bae dov ghofdov lar beu, Miqyaer ngaq bae maqcawba mirnae, ngaq-anr bae byaerdzae naeqlaf mirnae maqpyeuf ler nga laer lawq. Teujeq dzaq khawf jav lar nae ghawqmya pov gaqcoq-aer nya nga nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu maqya ngae nga arlawq. Deuq, smq kawv tiqkawv lawq, smq kawv tiqkawv nar aqgeu jeq nga aernar, daefzir dawqtawvluf Miqyaer navni bijav ma laer, bijav ma laer lawrnaeq jir-eu mae arlawq. Sheuqghae tsawrhaq yawdaef aqjox yadaef lar aernar, aqdui ha daefzir dawqtawvluf teu Miqyaer navni jav mae laer ya lawrnaeq jir mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer gar mr dzawr ngae, or, nir sawr paeq teu nyiq khof smr khof keuvlar nar, irkanr-euq gar yajawr ir-a ler, lo za mae laf ler laer, pyurshuir-eu gar yur nae zaq sanqbof bi jawr ir ler laer, irkanr-eu jov yeur paq nga ler laer, teujeq dzaq mae maqpar ya khanqlan mae arlawq nyir deuq arlawq. Daefzir ya lawrnaeq mae arlawq, Miqyaer-euq gar arlawq. Teu-euq maeqhu Miqyaer-euq, Miqyaer teu nar maeqhu garkawv nga nae, Miqyaer aqlaf lafkhoer jav nga nae. Aerkhawf tiqtiv aqdui ha pyar daq mae laf aernar, shartsaq ni aqdaq mae. Aerkhawf khoer hmq khoergar taef maqya irkeuv nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae ngar daefzir lawrnaeq aernar aqdui ha khoer jirdzaq maqpar ya noeqkeuv nga nae nyir deuq arlawq. Khoer jirdzaq taef-aer aqjeq noeqdzeur nar khawf, Miqyaer gar mr khawf maqir beu, gar khawf mr paq-aer ghae beu nae, gar maqmr nar khawf maeqhu paw zalar paq-aer ghae jeq garma maqdanr nga laer tov-aer noeq mirnae lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya jeq teu ya byaerdzae nya nga, daefzir ya lawrnaeq nga arlawq. Aqjeq keuvle khawf, irkanr maqjav ni yajawr khawf, jawr ma laer ya noeq jir nga laer nyir deuq arlawq. Miqyaer navni ya bijav nga, daefzir ya lawrnaeq nga. Daefzir lawrnaeq aernar tiqjeq maqpar ya noeqkeuv nga nae teu nar lawr nyir deuq arlawq. Oeq jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga aernar, maqghaqler-eu khoerkeuvni guiqlanq shar-awr ghaqler-eu mae arlawq. Guiqlanq yashar-eu mae arlawq nyir deuq arlawq. Sheuqghae tsawrhaq-euq daefzir aqjox-aer ghae nga aernar, guiqlanq yashar mae. Sheuqghae tsawrhaq pyeuflar laer aer-eu tsawrhaq byan jir-eu laer aer-eu gar maqngeur-a arlawq nyir deuq arlawq. Tsawrhaq nar byan jir-eu laer tiqghaq maqjawr-a. Yeqsur Kali tiqghaq jawr taef mae. Nar teumirnae tsawrhaq yawqghaq navluf guirdeuv deuv jeq dzaq jav arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae guirdeuv deuv khawf jav, yawqha-eu gharduq guirdeuv deuv khawf jav, maqngeur nar sheuqghae-eu aqyuif ghaq pyeuflar nar khawf aqpyar jav nae, baqmaf baqmur-euq gar jav arlawq. Kharngeur-eu jeq jav nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqgeu jeq dzaq khawf maqpyeuf lar khoerkeuvni guiqlanq yashar mae arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq armyav zir armyav khof khawf, armyav khof keuvle khawf yashar mae arlawq nyir deuq arlawq. Maqpyeuf lar-eu khoerkeuvni, aryamq maqtsaq lar-eu khoerkeuvni guiqlanq yashar mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya jeq ngaq daefzir lafkhoer guiqlanq sharluf ma arlawq nyir deuq arlawq. Jarlif jawrlar danqbae nae nymr keuvni guirdeuv deuv luf khawf jav arlawq, ghawqmya jeq lawr. Nar aqdui ha mr gar nar khawf guiqlanq shar arlawq, guiqlanq shar nae nar, nuinoeq sharnoeq-eu jeq hawr khaeq lafmur khawf yaqpar ngar nae nyir deuq arlawq. Aqdui ha mrnya-eu jeq lawr ya mr mae. Nar aqdui ha maqmr nya jeq nar khawf guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer nae yabi laqpar mae arlawq nyir deuq arlawq. Tsawrhaq tiqghaq-iq byan laer maqjawr-a. Nar teumirnae yawqha navluf guirdeuv deuv jirdzaq jav mirnae guiqlanq yashar mae arlawq nyir deuq arlawq. Maqghaqler-eu dzerdzaq, maqghaqler jeq guiqlanq yasar mae, maqghaqler khoerkeuvni. Ngaq jeq tiqjeq arlawq. Ngaq jeq tiqjeq nar aqgeujeq nga aernar, aqmyanluf yaerdawq dzawzaq geuf-eu maqnav arlawq. Yawqnan navluf aqdui ha sheuqghae tsawrhaq pyeuf-eu, sheuqghae tsawrhaq pyeuf-aer khoer-aq, yasiq jawrganr nae aqdui ha ghaq nae yasheuqghae taef maqngeur arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq nae yasheuqghae mirnae, aqdui ha Miqyaer nae dawqpae taeqni Miqyaer-euq dawqkawq siqnya ni, Miqyaer aqgeujeq sharnoeq-a ler, Miqyaer nuima aqjeq ler siqnya larni, aqdui ha yaerdawq dawqpae yajawr mae, Jarlif yagui mae, ya narhaq mae arlawq. Maqgui geur ya maqjav nar khawf ya narhaq arlawq. Narhaq nar khawf gui laer lawr, tiqghaq tirghaq ghaq zurler-awr, tiqghaq tirghaq ghaq zaler-eu maqdur ler-a. Tiqghaq paq nav nar gui nar noeqtaq kawrdzaeq, ghovshaw dzaeq laer ghae-a. Tiqghaq paq nar khawf narhaq arlawq, tiqghaq paq nar khawf yamawr, tiqghaq paq nar ya toeqciv laer lawr, noeqtaq-eu jeq ghovshaw ler jeq maqdur ler-a arlawq nyi deuq. Nar teumirnae nawq-euq ngaq-eu daefzir lafkhoer aqgeu dzerdzaq nya ghovshaw awf jeq jeq-aer nae ghaq zalar jeq jeq la laer lawr. Pov-awr nae yamr mae arlawq, yamr caf le mae arlawq. Maqshir khoerkeuvni lawr nyi deuq arlawq, Miqyaer gar yamr mirnae arlawq. Kof jeq tiqjeq, byaw-ir taq-euq tsawrhaq-euq gharduq dawqmaeq dawqdzawr jav-eu mae arlawq nyi deuq arlawq. Sheuqghae tsawrhaq aqjox-aer daeflaf aernar khawf dawqmaeq dawqdzawr jav mae arlawq. Aqcawq bae guiqlanq dawqmaeq ir-eu, aqcawq bae Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq bae bisiq nya mawflar ni arlawq, Miqyaer dawqkawq maeq mawf-eu, Miqyaer dawqkawq bisiq nya mawf-eu nuima teu khawf ya-anr mae arlawq nyi deuq arlawq. Siqjeq tiqjeq, Miqyaer bipyeuf lar nya taef-aq nuijan-anr mae arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha yawdaef daef-eu teu-aq nuijan nae yadaef arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha mrmyawq, aqdui ha Yeqsur Kali-eu aqjox paq nga, aqdui ha Miqyaer nae baetanq sar ngae tiqjawr nuijan nae yapar ir mae arlawq nyi deuq arlawq. Nuijan teu nar pyur laeq dur nga nyi deuq arlawq. Tae par par nae yurlef-eu lawq nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq nuijan nae sar-eu jeq mae yapar geuf ir mae nyi deuq arlawq. Nuijan povpov lavlar-ir khawf maqghae nya arlawq nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha za mawf-eu jeq khoer nuijan nae yapar geuf ir mae. Aerkhawf aqdui ha za mawf-eu jeq laer aernar, maeqmiq nar tsawrhaqzaq nar za mawf-eu laer aerlar ngae tiqjawr aqgeujeq yawqha-eu gharduq taef lawr, toersharnoeq maqsiq arlawq tiqghaq paq nar arlawq. Aerkhawf za mawf-eu jeq aer khoer-aq Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer nae tsaq-eu, Miqyaer dawqkawq nae tsaqler-eu jeq lawr, Miqyaer-euq gar mr-eu khoer nae tsofcaf ler jeq khoer dzerdzaq bae sar nar khawf ya mae arlawq nyi deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha nuikhanr sar nga laer-aq yawqha-eu gharduq taef-aer maqngeur nar khawf yawqha cawvler ni lawr, Miqyaer maqbif naeq nga nyi deuq. Miqyaer siqnya nga yawjeq majeq aqdui ha gharduq nar aqdui ha haw ngae aqdui ha za nmr yawmuiq nga laer noeq nga lawr. Aerkhawf Miqyaer siqnya nga, aqdui ha za nar daefzir-aq maqmuiq nga maqgeuf nya nga laer lawr. Nar teumirnae tiqjeq dzaq nar khawf Miqyaer maqbif naeq nya nga arlawq nyi deuq arlawq. Yawqha-eu zaq maqbi cawv ir mawf mirnae lawr, aqdui ha-euq zaq, aqdui ha-euq paq-eu ma tiqghaq maqbi cawv ir mawf laer jan ma. Nar teumirnae maqmuiq-eu jeq-aq maqbi mr mawf laer khawf jan ma. Nar teumirnae Miqyaer khawf toer mae, aqdui ha kharsar mawf-eu khoer-aq sharnya mae. Aerkhawf bifnaeq ghaq nar Miqyaer nga lawr. Miqyaer naeq-aer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq naeq-aer cafler nga laf laer khawf yawcawq caer haw nga lawr. Aqdui ha sharluf khoer lawr, yawjeq maqjeq Miqyaer gar mr nae khoerpav maqpav laer yacan mirnae lo maqjav nga laer nar khawf, Miqyaer gar mr ni laer lawr khawf tanqsar khawf, tov ghae nar lawr khawf tanqsar-awr lawr nyi deuq arlawq, Miqyaer gar mr mirnae lawr. Nar aerkhawf aqgeu dzerdzaq aqjox-aer nga laer lawr, khoertav nar khawf Miqyaer nae aryamq miqdzaq nga lawr nyi deuq arlawq. Yaef arlawq, yaef kawv tiqkawv arlawq, yaef kawv tiqkawv, nuinanq nuiyu-anr kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae arlawq nyi deuq arlawq. Teukawv nar, kuirlaf zaqkhav arlawq nyi deuq arlawq, kuirlaf zaqkhav aer teu teudawq nar, yawdoer-aq, teucuiv yawkanr nya arlawq nyi deuq arlawq, teu nga laer teudawq nar lawr, yamr mirnae lawr nyi deuq, yamr dovlef-eu jeq mirnae lawr nyi deuq, Yeqsur Kali bae mawrlar mae lawr nyi deuq arlawq. Yeqsur Kali nar, aqyawf Miqyaer pyeuf khawf lawr, Miqyaer pyeuf khawf aqdui ha tsawrhaq-euq gharduq lawr, aqyawf kamq shir le-awr nae, aqdui ha iqbax teunav ni mrnaeq khawf, aqyawf iqbax maqtaq ni, aerkhawf aqdui ha kakhof jeq yani, Miqyaer nae tsaqler canler yani, aqyawf daefzir par lawrnaeq lar arlawq nyi deuq arlawq. Yeqsur Kali bae noeqmawr nya arlawq, Yeqsur Kali baqda mirnae, nymr iqnan keuvni aqdui ha nymr tov laer yadaef-awr nae, aqjox paq nga tiqkawv laer cawq shawq taf mae-aer maqngeur nar aqdui ha khawf, tiqgar keuvni teu tiv-aer lawr, yawqha yawqha tiv yawqha navluf siqnya taef laer jan ma. Janrlaf ngae Miqyaer bae maqsiqnya ngae aqgeu tiv-aer jawrluf-a. Hawr-eu Miqyaer siqnya lar-awr nae aqgeu tiv-aer jawrluf la laer, yawqhar yawqha siqnya taef laer jan ma arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha janrlaf ngae bi hawkhof mawf nya arlawq. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae maqjan ngae tiqjawr, arnavni saqluf le laer lawr, saq-eu aer-eu khoer-aq daefzir taef maqngeur saflar arlawq. Nuisar maqza laqkhaq maqcaer kharngeur jeq mr, khardur kharlov lof-aer can. Teubaqda mirnae hmqmya jeq, cawv-eu jeq, laqkhaq maqtser-eu jeq keuvle arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nae dawqpae maqjawr nar laqkhaq caer-eu jeq nae garmanr kaq-ir gharduq mae arlawq, nyiq deuq arlawq. Geugar bae mawrlar nga aernar, aqdaq haw-ir bav arlawq. Aqdaq haw-ir bav nar iqbax mr-eu baqda mirnae Eqdeq yarkmr nae garmanr kaq-ir arlawq. Eqdeq yarkmr lafkhoer maqya jawr-a. Eqdeq yarkmr aernar laqkhaq caer-eu laer gaq. Nar teumirnae aqdaq haw-ir bav Eqdeq yarkmr bae maqya jawr-eu lof-aer, ardui ha khawf iqbax baqda mirnae ghawqmya pov laqkhaq caer-eu lafkhoer maqya jawr nya. Nar teumirnae ghawqmya pov daefzir-eu lafkhoer aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu jeq maqkeuvle nga laer noeqlar ngae tiqjawr, yawqha-eu daefzir lafkhoer bi cawtser mawf nya. Ngar aqgeu tiv-anr Miqyaer nae jawrluf la? Cawqcawq taf-eu aqgeu tiv-anr jawrluf la laer lawr. Ngar Miqyaer nae dawqpae taeq ni maqjawrluf nar, teumirnae laqkhaq maqcaer nya nga laer khawf noeqkanr danr mae. Maqngeur nar khawf ngar iqbax mr-anr yawqha khardur kharnoeq kharlov lar-eu lof-aer mr mirnae khawf laqkhaq maqcaer nya nga laer noeq nar khawf, iqbax baqda mirnae khawf laer noeqkanr danr nya mae. Aerkhawf teu-eu baqda mirnae laer taef maqnga arlawq. Aerkhawf noeqkanr danr nya mae laer aergeuf arlawq, nyiq deuq. Yawshawr tser haw nga nae nyiq deuq arlawq, yawqha daefzir lafkhoer aqgeu jeq mirnae laqkhaq maqcaer nga laer lawr, nyiq deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar ardui ha jawrgeuf nar teukawv mae arlawq, ghoeqkawv tiqkawv. Ghoeqkawv tiqkawv jawrluf-ir lawr. Ghoeqkawv tiqkawv jov-aer taq nga aernar, za-euq lafsawq zmq-eu miqdzaq jirdov-eu lof-aer, jirdov-anr zmq-eu mae arlawq, nyiq deuq arlawq. Sheuqghae tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, yawqha-euq lafsawq miqdzaq jirdov laer jirdov nga. Ardui ha miqdzaq jirdov lar ngae tiqjawr-aq, aqjox ghae la aernar, ardui ha miqdzaq lafmur kaev-aer maqngeur la, nyiq deuq. Miqdzaq kaev, miqdzaq dawv or, miqdzaq bidov larni lawr, miqdzaq laer baf mr baf anr ghae maqngeur la, nyiq deuq. Nar teumirnae ardui ha ghawqmya pov khawf ardui ha-euq lafsawq arlawq, aqyawf ghaq aqyawf tiqghaq tiqjeq laer lafsawq jav arlawq, nyiq deuq. Yawqghaq navluf lafsawq tiqghaq tiqjeq laer jav, kharteq-eu le teu de, kharteq-eu tiqghaq tiqjeq laer jav. Nar teumirnae ardui ha-euq lafsawq, nawq-eu lafsawq, ngaq-euq lafsawq aqgeu jeq la laer povduq-ir mawf nya. Yawqha yawqha lafsawq povduq nya nar, daefle-eu teu lafsawq khoer zmq ni, jaer peu nga, daefmanr canr-a lawr, daefmanr canr laer dawq maqzmq tsaq paq arlawq. คุ้มค่า nga, คุ้มค่า arlawq, คุ้มค่า ภาษาไทยนะ คุ้มค่าที่ได้เกิดมาใช้กับของประทานที่ค้นพบ arlawq. Lafsawq povmawr-euq khoer lawr, lafsawq povmawr-euq khoer Miqyaer nae bifnaeq laf, lafsawq povmawr-euq khoer ya zmq mirnae lawr, daefle-euq khoer nuikhanr shir lawr, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae ardui ha ghawqmya pov nuikhanr maqshir-eu teu lafsawq maqya zmq mirnae paq laer khawf pyeuf nya arlawq, nyiq deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawjeq majeq ardui ha lawr, dawqcar car nya nga. Yawjeq majeq dawqcar car nya gar nae lawr, dawqcar maqcar-ir mawf nga lawr, dawqcar maqsheuqghae mawf nga lawr, nyiq deuq. Nar tiqghaq paq aqcawq ha dawqcar sheuqghae khawf, maqcar tsaq nga ler laer siqnya nga ardui ha nar lawr. Ardui ha siqnya nga, maqcar tsaq nga ler, maqdiq tsaq nga ler, maqbeuv tsaq nga ler laer siqnya nga. Nar ardui ha maqcawba-ir, ardui ha maqngaeq ghae-ir nar, yawqha yawqha nuima maqsar lar lawr, nyiq deuq arlawq, toer jawr taq nar lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha lafsawq maqya zmq-eu, yawqha lafsawq siqnya lawr, yawqha lafsawq zmq mirnae aqli-or, tov laer arcuiv maqtsaq nga laer lawr, tov laer yacar nga, arcuiv tov laer yabeu nga laer aernaeq nar, yawqha yawqha nuikhanr shir lar, yawqha yawqha laqkhaq caer lar arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, lafsawq ya zmq dzeur-eu beu, Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq ya zmq mirnae lawr. Nar teumirnae aqyuif deuq, nawr ngar-eu lafsawq aqgeu jeq la arlawq. Ma teu การบ้าน arlawq, teu การบ้าน de bi pov-ir mawf nya de arlawq, nyiq deuq arlawq. Ngaq nae jawr mirnae, sheuqghae pawrduq myav jawr mirnae การบ้าน bifnaeq ma de arlawq, nyiq deuq. Nawq-eu ngaq-eu lafsawq aqgeu jeq la laer lawr, nyiq deuq arlawq. Teugar teu guiqlanq ma. Or arlawq, tsawrhaq tiqghaq yawqha, tiqpov gui ma naeq lawr, tsawrhaq tiqghaq yawqha mrnya-eu jeq mrduq mrzar povmawr ngae, aqyawf aryawf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq, nyiq deuq arlawq. Teunar sheuqghae-eu tsawrhaq saevdzeuf nga arlawq, nyiq deuq arlawq. Yawjeq majeq nawq-eu ngaq-eu yawqha yawqha-euq saevdzeuf, yawf mr ngar yawqha yawqha-euq lafsawq povmawr lar lawr. Hawr-eu aqjawr duq jawr tsaq nar lawr, aqyawf aryawf tiq ghaq taef dovlar nga, nyiq deuq arlawq. Yawjeq majeq, yawjeq majeq aqlaf aerkeuv ma arlawq. Yawjeq majeq aqlaf, aqlaf-eu gar nar aqyawf nar mrmyawq yur nga lawr, nyiq deuq arlawq. Mrmyawq keuka lafmur ya yur nga lawr, aqdui ha loq-eu jeq lawr, nyiq deuq arlawq. Nar aqyawf aqlaf teu lawr, teugar jawr nar lawr tsaq nga arlawq. Nar teumirnae aqyawf aqdui ha yur mawf-eu jeq keuvlar ngae tiqjawr aqyawf yurlaf-ir nga lawr, nyiq deuq. Aergeuf nar aqjox-aer paq nga, jawrduq jawryar jeq yawqjawr tsaq nar lawr, mr-anr yamq keuvlar ngae tiqjawr aqyawf aryawf tiq ghaq taef dovlar nga, nyiq deuq arlawq. Tiq ghaq taef dovlar nga. Nar teumirnae aqdui ha jawrduq jawryar teu jawrtsaq luf mae laq laer khawf miqcawq tser haw mawf nya lawr. Aqdui ha lafsawq javluf lawr. Yawjeq maqjeq nawr dawqcar car nya gar, yawjeq maqjeq nawr Miqyaer jaceuq nya gar, nar guiqlanq dawq maqmaeq nya nga. Nar nawr guiqlanq dawq maeq-ir nga. Nar guiqlanq dawq maeq-eu ghaq nar dawqcar maqcar nya gar, dawqcar sheuqghae lar nga. Yawpyav yawsar ghae lar maqmawr nya laf nyir deuq arlawq. Nar lafsawq khoer khawf zmq-eu jawrduq jawryar maqjawr tsaq mae lawr. Guiqlanq pyeuf mae laf nar pyeuf mae. Aerkhawf yawpyav yawsar ghae gar maqdur nya laf nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, haeq lawr, dawqcar maqsheuqghae nya gar, dawqcar sheuqghae-ir nar khawf yawpyav yawsar ghae nar guiqlanq dawq maqmaeq nya gar, guiqlanq dawq maeqmaeq-aer maqghov shaw lar laer toer ghae maqnga laf. Aerkhawf jawrduq jawryar khoer yawjawr tsaq nga arlawq nyir deuq arlawq. Toerpar nae jawr lawnmr-aq, or, dawqcar car-awr, Miqyaer lafkhoer, Miqyaer mae jaceuq-awr nae, Miqyaer dawqpae irkeuv dzeur-awr nae haeq lawr guiqlanq dawq narhaq lar laer nar lawq haeq lawr. Tiqkawv lof-aer aqyawf jeqyawq dov ir nya maqngeur nga laf. Guiqlanq ghawqpar pyeuf jeq-eu beu lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq saevdzeuf heu ghawqmya pov lawr. Aqdui ha lafsawq maqngeur garkhawf lawr ghawqmya pov lawr. Khoerghaq jav mirnae miqdzeur mir-aer lawr, or, laejae laejae khoerghaq bi nawq kar-awr nae ngar irdaf-aer laer toer ghae lar maqsiq-aer lawr tiqpov nav nar lawr. Aerkhawf ngar nar, tiqpov nav ghae lar nya arlawq nyir deuq arlawq, miqnav nav mirnae lawr, miqnav nav-eu miqdzeur mirnae lawr, yawjeq maqjeq, yawjeq maqjeq arlawq, yawjeq maqjeq arlawq, yawjeq maqjeq, ngar dur mq beu mawf nga, ngar dur mq beu nya mawf nga. Nar khoerghaq nar beu nya jeq mirnae lawr, beu nya jeq mirnae miqnav nav mirnae, or, aer mae khoer aqdui ha lawr, khoerghaq nar beu maqmuiq nga, toer laeq-ir nga, toer laeq-ir nga laer tor mae lawr. Aqdui ha khoertiv bae jawr-ir mawf nyir ni gharduq lawr. Nar aqdui ha jawr-ir nar khawf, khoertiv jawr-ir nar khawf aqyawf lof-aer khawf teu nar khawf maqbeu nya laer lawr, guiqlanq khawf teu nar maqpyeuf nga lawr nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha lafsawq puvmawr taq nar lawr, lafsawq maqpuvmawr tsawrhaq bae cawba naeq nga nae, or, nawr-aq tmr hmq mr ngae tiqjawr ghaq saflar gar dur nya ler laer tawrjir dawq-aer ngaeq naeq nga nae nyir deuq. Nawr tmr hmq janr ngae tiqjawr-aq yawmuiq gar dur nya laer lawr, tawrjir dzaq mae ghaq yabi nga nae, aqyawf ha-euq lafsawq khoer povduq nyani lawr. Or, nawr-aq tov mr maqtsaq nga laer khardaeq naeq maqngeur lawr nyir deuq. Arlawr khawf ghaq bif-eu garma pov kanr, garma pov naeq lawr nyir deuq. Tawrjir dzaq mae mr naeq nga lawr, lafsawq puvmawr-eu tsawrhaq deuq de lawr. Aerkhawf lafsawq maqpuvmawr tsawrhaq deuq nar khawf, Miqyaer aryamq jmq-aer aqdui ha aqgeu jeq mr nae laqkhaq caer nga, aqdui ha aqgeu jeq mr nae mr sheu nya jeq nga, mr khawr nya jeq la laer tawrjir dzaq mae khawf yawqhaw nga nae nyir deuq lawr. Dawq-ir khar ma. Tif arlawq, tif nar aqgeu jeq nga aernar, nawq-euq lafsawq puvmawr arlawq, aqsur arcuiv aer ma arlawq nyir deuq arlawq, nawq-euq lafsawq puvmawr arlawq, Jarlif lafkhoer nar aertaq mae lawr, lafsawq nar aqgeu jeq jav laer maqngeur nar tiqpov gui naeq ma arlawq nyir deuq arlawq. 1 Tirmorseq lafkhoer arlawq, 1 Tirmorseq lafkhoer arlawq, tiqpov gui naeq ma de, maqngeur nar, 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvyaq 13, 13 nae 16 arlawq. Ok lawr nyir deuq arlawq. Jarlif ardeuv teudeuv tiqpov hawlar ma maqngeur ma nyir deuq arlawq. Lafsawq garkawv mae laf tiq arlawq. Lafsawq garkawv maqngeur jeq paq arlawq nyir deuq. Tiqpov gui lar ma arlawq nyir deuq arlawq. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvyaq 13 nae 16 arlawq, jov-ir taq ngaq-aer nar, aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq, noeqshaq-eu lof-aer nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv, ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Nyir deuq arlawq, teu nar lafsawq garkawv maqngeur nga arlawq. Gar bae iqbax sarpaeq ma arlawq, aqjeq ngae nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqsur circeuv hawr-eu laeqhmq gar nae ma arlawq nyir deuq arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq. Ok, tiqjeq maqjav. Lafsawq aernar arlawq nyir deuq arlawq, lafsawq aernar hawmya jeq jav nga. Lafsawq nar ghaq bif-eu arlawq, Jarlif lafkhoer nar lawr, ghaq bif-eu khawf jav, guiqlanq dawqmaeq-eu jav, aqyuif aqtsu geuf-eu jav, dawqmaeq dawqtsov mr jav laer lawr, hawmya jeq jav arlawq, Jarlif lafkhoer arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq lafsawq khoer aqgeu jeq la laer, Miqyaer nae aryamq zmq lar ngae tiqjawr mawrlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Nawq-eu ngaq-eu lafsawq aqgeu jeq la laer lawr, maqjeq maqjeq tiq ghaq paq nar gharduq nar, ghaq bif-eu yawnya nga. Ghaq bif ngae tiqjawr aqyawf ghaqsar, maeqbawq sarbawq lar khoerghaq lawr, ghovshaw-awr nae, par ghovshaw myaq dzaeq lar, nuima maqsar-eu jeq nuima sarlar laer toer ghae nga lawr, lafsawq lawr. Nar teumirnae nyir deuq lawr, lafsawq khoer yawqhar yawqha bipov-ir mawf nya. Yawqha navluf tiq ghaq tiqjeq khar tiq ghaq tiqjeq jav mae arlawq, nyir deuq arlawq, lafsawq aernar arlawq. Nar aqgeu dzerdzaq khawf gardanr coeq-a, aqgeu dzerdzaq khawf loq-a arlawq, nyir deuq arlawq. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq maqjawr lar nar, aerkhof dawq khawf maqza beu, nuima maqsar ngae aqsur-a bae maeqbawq sar bawq-ir nmr arlawq. Khoerghaq khawf nuima maqtaq nya, khoerghaq khawf nuima maqtaq nya laer ghae mirnae, maeqbawq bif-eu lafsawq teu khawf gardanr yawkhav coeq-a arlawq, nyir deuq arlawq. Mr teu mirnae, lafsawq khoer bipov duq-ir mawf nya. Nawq-eu ngaq-eu lafsawq khoer aqgeu jeq la laer lawr. Nar aqgeu jeq za khawf arnyir, nuinyir taqnyir arlawq, hawr-eu taqciq caev arlawq, aqgeu hmq lafsawq khawf gardanr coeq-a. Nar teu mirnae, lafsawq khoer povmawr taq nar lafsawq khoer ya zmq mir nga arlawq, nyiq jeq jeq nga nar, lafsawq miqdzaq lof-aer jirdov arlawq, miqdzaq lof-aer jirdov nga, yawshuif shuif-aer yawdov lanq, luqlarni arlawq, yawmr jawr nga nae nyir deuq arlawq. Smr jeq tiqjeq nar, lafsawq zmqduq povmawr arlawq, nyir deuq arlawq. Lafsawq aqdui ha aqgar jawr nae zmq-anr nae guiqlanq pyeuf nga laer yawqhar yawqha ya povmawr nga. Aqsur ba arcuiv aer maqlawr, guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq lafsawq za-euq gar nae, dawqcar car-awr jaceuq-ir laer laejae-ir gar lawr, maqjawr duq jawryar maqjawr tsaq mir lawr, yawpyav yawsar-ir khawf par ghae lar, guiqlanq khawf teu nar maqpyeuf-a. Nar teu mirnae nawq-eu ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrduq jawryar jawrshaq nar, guiqlanq pyeuf-a arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teu mirnae lafsawq aerkeuv nar khawf jawrduq jawryar khoer aqgeu gar jawrshaq nga laer yapov duq nga nae nyir deuq arlawq. Irtsaq ma, uijeq tiqjeq, uijeq tiqjeq nar khawf lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq arlawq. Aqdui ha lafsawq zmqlar ngae tiqjawr guiqlanq ya pyeuf nga arlawq. Lafsawq zmq-anr nae guiqlanq maqpyeuf ni, aqcawq bae, aqjox-aer paq nga, lafsawq za-awr nae lawr, lafsawq zmq-anr nae aqcawq nae par ciqcaev, aqcawq nae par daeq-ir, aqcawq nae ghaq par gheu baq laer teu maqngeur lawr. Aerkhawf aqdui ha lafsawq zmqlar ngae tiqjawr guiqlanq aqjox pyeuf nga laer lawr. Yawjeq majeq car jaceuq arlawq, car jaceuq lafsawq ya nar car jaceuq ngae tiqjawr, dawqcar siq-ir ngae tiqjawr, dawq-or paw jawr tsawrhaq deuq ghaq zalar nga yawshuif shuif-aer. Miqyaer nae ya tanqpuq nga, Miqyaer nae ya tsoftsaf nga, lafsawq zmq-eu guiqlanq pyeufluf nga laer mawrlar nga nyir deuq. Nar guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq nar khawf guiqlanq dawqmaeq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuima ghovshaw lar, noeqbanq taq-eu jeq ghovshaw lar, ghovshaw maqjeq lar, guiqlanq pyeufluf nga lawr nyir deuq arlawq. Nar Yeqsur Kali maqjan tsawrhaq deuq khawf Yeqsur Kali jan lar lawr, Yeqsur Kali hageuf lar haeq lawr, kakhof-eu jeq za lawr, guiqlanq pyeufluf nga nae nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha lafsawq khoer kharjav luf khoer guiqlanq ya pyeuf-ir nga arlawq nyir deuq arlawq. Lafsawq-anr teumya jeq yawjeq majeq yurdov lef nga laer teumya jeq taef jav maqnga arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf teu nar, aqdui ha ya tanqpuq-awr nae yamawr myaq jeq nga nae arlawq. Nar teumirnae teumya jeq aerdov lef arlawq. Ngaq jeq jeq, lafsawq zmq-anr siqyaer-eu yawshaef bya-awq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha lafsawq zmq-anr nae siqyaer-eu yawshaef ya bya nga arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha lafsawq khoer hmq lawq zmq, aqdui ha lafsawq zmqlar ngae tiqjawr siqyaer ghaq laer mawrlar arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha mrnya jeq mrlar ngae tiqjawr lawr, yawqhar yawqha noeqdov mrdov tawr-aer aryamq tsaqlar ngae aqgeu jeq yajanr la, aryamq khoer hmq tsaqlar ngae aqgeu jeq yajanr la laer siqnya mae lawr. Nar yawqhar yawqha mr-ir yawkawr nga nae nyir deuq arlawq. Nar siqyaer-eu teugar nae khawf mawrlar nga nae, yawshaef khawf gar mawrlar nga nae nyir deuq arlawq. Artaq irdzaq ma, aryamq bisuq mir-eu deuq arlawq. Nymrcif jawrjir nya maqsiq arlawq nyir deuq arlawq. Teugar bae nyiq kawv jav arlawq, nyiq kawv arlawq. Nymr nar 10 kawv tiqkawv bae keuvle nga arlawq nyir deuq arlawq. 10 kawv tiqkawv nar, yaw taq ngaq nar, yawqha yawzif zif-eu mirnae kuirlaf geuf-awr aqcawq-anr lavpoeq-eu arlawq nyir deuq arlawq. Siqyaer tsawrhaq jawr yadaef laf-aer nar, 10 kawv tiqkawv arlawq. Yawqha yawzif zif-eu mirnae kuirlaf geuf-awr aqcawq-anr lavpoeq-eu arlawq nyir deuq arlawq. Kuirlaf geuf-awr aqcawq lavpoeq-eu, lavpoeq-eu aer teu-aq, maeqmyaq nar tsawrhaq tiqpav na deuq nar guv nga. Aqcawq bae lavpoeq-eu, aqcawq bae sheuqbymr sheuqghanr sheuqbymr naeq nar guv nga tiq ghaq paq nar nar. Aqjeq guv nga aernar, khoerghaq nar ngaq taef nya-ir nar aqcawq ciqpoeq maqsiq. Khoerghaq ngaq taef nya dzaeq lar nar aqcawq khoerghaq bae par gaq dzae maqsiq laer lawr. Teunoeq lar mirnae hmqmya pov maqsheuqghae peuq nga. Nar hmqmya pov sheuqghae-awr nae naeq huiq lar nar ngaq bae nawq lar maqsiq, ngaq bae par lar nar lar maqsiq laer teunoeq lar mirnae teuguv mirnae lawr. Nar teu maqbi nya-ir peuq nga. Aqdui ha sheuqghae sheuqbymr luf-eu ghaq-anr bae maqbi nya-ir peuq nga tiqpov nar nar lawr nyir deuq. Nar teumirnae sheuqghae tsawrhaq deuq nar yawzif zif nga arlawq nyir deuq arlawq. Kuirlaf yaqkhav geuf-eu arlawq, lavciq poeq-eu yawnya nga laer dawqmuiq bif-eu khawf maqguv nga. Yawzif luf mirnae lawr, aqjox-aer ghae khawf, yawzif tsawrhaq nar, yawjeq majeq saer, aqgar jav khawf saer-eu beu, yawpoeq beu, yawjeq majeq garma geur dzer-anr gar khawf, Garnyir kov gar khawf saer aernar yawpoeq beu yawzif beu aqjox-aer khawf lawr aqyawf yawzif aqyawf poeqluf mirni lawr nyir deuq. Aqgar jav khawf yawpoeq nga lawr. Dawq-awr par gui kar ma. Maqzif-eu tsawrhaq yawqha maqzif-eu jeq nae bipuiq-eu mae. Zif-eu tsawrhaq aqcawq-anr kuirlaf geuf-eu maqguv. Yawqha aqsurghaq le laer yawmuiq-aer siqnya-awr, aqcawq-anr ciqpoeq-eu mae. Aerkhawf, maqzif-eu tsawrhaq aqcawq-anr yawqha-euq kuirlaf bigeuf mawf-awr, aqcawq-anr noeqbanq lar gar guv-awr, aqcawq nae yawqha-anr bi ciqpoeq mawf mae arlawq nyir deuq arlawq. Teumirnae teugar mawrlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq hawr-eu, zif-eu tsawrhaq hawr-eu maqzif-eu tsawrhaq laer teugar mawrlar arlawq. Teukawv lafkhoer lawq teugar bae taflar-anr laqgar lar bae nyiq paw jav nga nae nyir deuq arlawq. Mawrlar paq arlawq. Nyiq paw jav teu nar yawzif tiqpaw nga nae yawzif tiqpaw oeq jeq hawr-eu maqzif-eu tiqpaw oeq jeq nae jav nga. Nar aqsur teugar laftav arciv guiqlef maqlawr deuq laftav teugar lawr arciv guiqlef khoer nar yawzif tsawrhaq aqjox ghae laf aernar maqguv nga. Aqcawq maqciq poeq gar khawf maqguv. Arlawq nar maqzif-eu tsawrhaq nar aqcawq maqciq poeq maqguv nga. Nar teumirnae ardae hawlar ma. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer nymr yawzif tsawrhaq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar khawf maqzif-eu tsawrhaq pyeufluf le laq laer nymr cawtser-eu aryamq yawdui muiq aryamq mae arlawq nyir deuq. Teugar taflar gar hawlar ma. Arcar paw lawr arcar paw nar zif-eu tsawrhaq arlawq. Arcar paw nar zif-eu tsawrhaq ngeur mae laf nyir deuq. Nawqha hawmawr ngar hawmawr-eu jeq maqdur ler mae lawr. Arcar arlawq, arcar zif-eu tsawrhaq arlawq, aqma nar maqzif-eu tsawrhaq arlawq nyir deuq arlawq. Teugar gui arlawq, teugar zif-eu tsawrhaq hawr maqzif-eu tsawrhaq laer teugar gui daef nyir deuq arlawq. Aqdui hawlar ma, aryamq bi smq mir-eu duq. Zif-eu tsawrhaq jawrghae nga aernar, tiq arlawq, aqcawq-euq kuirlaf geuf mae arlawq nyir deuq arlawq, aqcawq kuirlaf. Kuirlaf laer aer nga tiqjawr-aq, aqcawq nae bi diq bi khaeq gar toer jaerjaq maqngeur de arlawq. Aerkhawf cawba naeq-eu, aqjox paq nga, mrmyawf baf caw naeq-eu maqngeur nar khawf, aqjox paq nga aqyawf sheuqghae luf gar lawr, cawba ir-eu aqyawf-euq uqmov jawr-ir nae cawba naeq ir mawf lawr nyir deuq. Yawjeq mawrjeq tiq ghaq paq sheuqghae luf gar ngar khoerghaq taf-aer gordzae ir le laer ir maqngeur lawr. Aerkhawf aqyawf sheuqghae gar ngar dawqov jawr-ir nae cawba ir ma laer toer jaerjaq lawr, yawjeq mawrjeq, aqyawf, yawjeq mawrjeq tov-aer ma. Nawr yawjeq mawrjeq nawr yawdui-aer dawqcar car nya nga. Yawjeq mawrjeq nawr yawdui-aer dawqcar car nya nga. Aerkhawf nawr tiqgar paw ir-awr nae tiq ghaq paq dawqcar ya sheuqghae nga. Arlawq, nar tiq ghaq paq dawqcar ya sheuqghae khoer khoerghaq nawr teu nar khawf maqnya nga lawr, nawq laer maqnya keuv nga lawr, yawjeq mawrjeq arlawq. Aerkhawf cawba ir-eu lawr nyir deuq. Nawr sheuqghae gar ngar car caw ma de laer lawr. Toer jaerjaq lawr, toer cawba ir-eu lawr, nawr sheuqghae ngar cawba ir ma de, nawr car-awq laer ngar car caw ir ma laer lawr. Aqyawf bae cawba ir lawr, toer nawr dawqcar maqcar nya nga, ngar sheuqghae naeq nya laer toer jaerjaq maqngeur lawr. Kuirlaf yaqkhav geuf teu khawf mawrlar de arlawq, nyir deuq arlawq, nuinanq nuiyu taq-eu lawr. Maqzif-eu tsawrhaq maqhaw-aer ma tiq. Maqzif-eu tsawrhaq jawrghae nga aernar, nuirmanq-anr nuir-awr maqpyaq arlawq nyir deuq arlawq, nuirmanq nuir nae maqpyaq arlawq. Maqzif-eu tsawrhaq nar lawr, aqyawf yawjeq mawrjeq aryaq yaq dzeur nga, yawqgor tiv-anr jawr dzeur nga. Arlawq, aqcawq yawshuif deuq davlar nae khawf maqbi davlar. Arlawq, tiq ghaq maqbi davlar, tiq ghaq maqbi, yawjeq mawrjeq saqlaq pyeuf nga arlawq, yawjeq mawrjeq ngar saqlaq pyeuf nga. Nar yawshuif-eu saef davlar bi davlar laer ghae khawf lawr, maqbi davlar ni lawr. Tiq ghaq taq davlar ngar taef pyeuf ma laer lawr, saqlaq pyeuf ma laer lawr. Guiqlanq dawq ngar mr ma, Miqyaer jaceuq ngar dzeur ma, pyurdaq naeq ngar dzeur ma laer lawr. Khoer-aq, aryaq khoer maqpyaeq peuq lawr nyir deuq. Aryaq khoer maqpyaeq peuq, nuirmanq yataq ghardur nga nae aryaq yataq nga lawr. Armnar lawr, armnar yataq nar nuirmanq yataq ghardur nga nae, khoerjeq khawf maqpyaeq peuq, khoerjeq khawf maqpyaeq peuq, ngar taef nyaef nae, ngar taef yur nae, ngar taef mr nae shir ma laer toer ghardur nga lawr. Aerkhawf, aqdui ha khoer yapyaeq peuq nga. Yawshuif deuq nanqsaer lawr, ya toeqciv, ya dawqjawr mr naeq nga lawr nyir deuq, aqgeujeq tsaq maqtsaq nga laer lawr. Arlawq, ircaf ma nyiq jeq jeq lawr. Aryamq khawf smqmir duidui nga lawr nyir deuq lawr. Aryamq jir duidui nga lawr nar teumirnae, nymrcif-aq maqjawr jir nya jeq nga lawr nyir deuq lawr. Nymrcif nar jawrdeuv nyiq lafkhoer bae jawrjir ler dur-aq maqjawr jir nya nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, kharnaw nar yaeqlaf nar, aqnyir saqlaqma ardeuv uiqcaf lawr. Ircaf ma nyiq jeq jeq. Yawqha yawqha siqnya mae lawr, yawqha yawqha siqnya mae lawr. Miqyaer lafkhoer sawr le laer siqnya mae. Aqjeq keuvle khawf lawr, Aqjeq keuvle khawf, yawawv tiv-anr yawgor tiv-anr, aqgeu tiv-anr yawjawr khawf, Miqyaer-euq zaq le laer siqduq taq dzeur nga, yawzif, yawzif mawrlar arlawq, teugar bae lawr. Yawqha yawqha siqnya-eu, aqjeq maqjeq, aqcawq uqmov yawjawr khawf, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yawgeuf khawf maqguv nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf-aq siqnya dzeur-eu beu Miqyaer lafkhoer yawsur le laer, Miqyaer-euq zaq aqgeu tiv-anr jawr khawf aqyawf poeq dzeur-euq beu aqnyir deuq arlawq. Kar nyiq jeq tiqjeq, aqcawq haw-eu navni poeq-eu mae arlawq. Maqzif-eu tsawrhaq nar aqcawq haw-eu navni poeq nga. Aqjeq maqjeq, tiqnan aryamq keuvlar ngae tiqjawr hae, lo yawshuif yeur nga, mrmyawq yawshuif yeur nga, lo taef maqngeur aqgeu jeq khawf lawr. Tiqjeq paq yawshuif yeur le ngae tiqjawr aqcawq ciqpoeq beu, or nawr-aq, or yawdoer meuq-eu jeq yeur le nga lawr, nawr-aq, or arnavni tsaqler-a le lawr. Teujeq ya mirnae, or arnavni smrmuiq meuq-a laer, arnavni poeq-a laer laer ciqpoeq lar nga aqnyir deuq arlawq. Nar khoergar nae yawqha yawpoeq nga laer noeq nga. Aerkhawf aryamq tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr, mrmyawq khoerjeq lawr, arpoeq maqpar baw-ir, maqngeur nar khawf cawv-ir, maqngeur nar khawf byov-ir, nar khawf arpoeq maqpar baw mir-a laer noeq lar beu. Mrmyawq baqda mirnae, aqcawq nae bi ja poeq baqda mirnae, aqcawq tiqnan-aq, nawq bi ja poeq lar ngae tiqjawr nawr yawpoeq nga laer noeq nar, tiqnan-aq nawr-aq maqpoeq nga laer aerlar nar, nawr khawf maqpar poeq. Toerghae-eu beu maqzif mirnae lawr. Aerkhawf yawzif nar khawf aqgeu tiv-anr bae aqjeq aerlar khawf, nuikhanr shir nga, poeq luf mirnae, siqnya mirnae, siqduq mirnae, yawzif arlawq. Nar smr jeq tiqjeq, aqcawq-euq zaqkhav geuf mae arlawq, aqcawq-euq zaqkhav geuf mae arlawq, zaqkhav geuf gar maqguv nga arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqcawq aer lof-aer, yawqha siqnya dzeur mae lawr, aqgeu jeq mr khawf lawr, aqgeu tiv-anr jawr khawf yawpoeq laer siqnya nga. Maqzif-eu smr jeq tiqjeq, aqcawq-euq sanqpaq geuf-eu mae arlawq. Sanqpaq arlawq, sheuqghae-eu laftav jawrmawf arlawq, laftav daef jawrmawf-eu, yawgor tiv-aer daef jawrmawf-eu arlawq, aqcawq-anr bae lafnoer toeq arlawq, maqmr ni khoerghaq bimr-eu lawr, teujeq-aq khoerghaq jawr ngar nae khoerghaq bimr-eu lawr laer lawr, sanqpaq geufmawf arlawq, aqnyir deuq arlawq. Arsaq saq-eu kawv arlawq, yawzif tsawrhaq oeq jeq tiqjeq, aqgeu jeq nga aernar, aqcawq-anr lavpoeq naeq-eu mae arlawq, aqcawq-anr lavpoeq naeq-eu mae. Maeqnya, maeqnya taef maqngeur, dawqmuiq ngae nae, yawnya nga, nawr yawnya nga, iqnan nawr yawcav nga, iqnan nawr yawtsaq nga de, nawr deujeq janr-eu, or yawdoer nya nga, or nawr ngaq nae ngamaqshir nya nga, or nawr iqnan yawdoer tsaqler nga. Nar teu taef maqngeur, maeqnaeq, lavpoeq naeq, deur maqbeuv nya khawf deur maeqnaeq, khoerjeq maqjanr nya, micaer maqzmq nya khawf micaer bizmq jawr, lafngeuq, lafngeuq mirtsaq maqduq nya khawf, maeqnaeq arlawq, lavpoeq-eu arlawq, lavpoeq-eu maqguv nga arlawq. Khoerghaq ngaq taef-aer huiqdzaeq, ngaq taef-aer manrdzaeq maqsiq, ngaq taef-aer aqcawq gaqdzaeq maqsiq laer maqguv nga. Lavzif naeq-eu, lavpoeq naeq-eu. Maqzif-eu tsawrhaq oeq jeq tiqjeq, aqcawq nae biciq poeq mawf-eu mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teu tsawrhaq nar, aqcawq bae jeqhu maqciq poeq nga. Jeqhu dawqmuiq maqngaeq naeq nga. Khoerghaq ngaq bae dawqmuiq maqngaeq naeq nga, khoerghaq ngaq bae maqciq poeq naeq nga, ngar aqyawf maqngaeq naeq, aqyawf maqciq poeq naeq laer tirjaq dovlar nga lawq, teu nar lawq, aqnyir deuq arlawq. Mrcif aryamq nar, teu garkawv nar khawf, aqsur yawq pardmq teu nar khawf teu navni naq ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aryamq keuvlar nga arlawq, nyir saqlaqma deuq dawqlof arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymrcif guiqlanq sharcaw-eu armyaq jawr maqsiq arlawq, tiqpov hawlar ma arlawq, aqnyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw tsawrhaq jawr maqsiq arlawq. Uqduq tanq ma de jer arlawq. Uqduq tanq ma de jer, jeqnan ga yaq jer arlawq, aryuif teughaq aer-eu jeqnan ga yaq jer arlawq, tiqjeq maqghae-a de arlawq, teu navni laejae naeqlaf mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawq, guiqlanq huiqma de teu navni tov-aer laejae laejae tov-aer naeqlaf mirnae tov-aer yagui mawr ngae tiqjawr ngaq gharduq nar ghaq zanya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Uqduq tanq ma arlawq, uqduq tanq ma de tif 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 laer bof le nga arlawq, aqnyir deuq arlawq, iqbax sarpaeq ma de arlawq, comment maqya gui mirnae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Khawr khawr ma-aer nymrcif maeqjir laer noeq arlawq, jawrduq nyiq lafkhoer bae irdov laer noeq-aq maq irdov nya nga arlawq, aqnyir deuq. มีอาการหนักมึนเมาหัวและใจสั่น ฝากอธิษฐานเผื่อด้วย Aryuif tiqghaq guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer nga, aqnyir deuq arlawq. Aryuif teughaq nar, aqyawf nar uqduq khoer-anr jer, aqnyir deuq arlawq. Uqduq kanr, uqduq kanr, uqduq moq laer jav nga jer arlawq, nar nuima tsirdan tanq nya laer aer nga, aqnyir deuq arlawq. Aqyawf arlawq guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer nga arlawq. Mirnan-aq ngaqli zaq โควิด narlar-euq nar, iqnan ngaq-anr arpyaq pyaq nya de laer arlawq, โควิด โควิด ghae lar jeq mir-a jeq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teu nar Covid garkawv arlawq, nyiq kawv arlawq, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv javlar nga nae guiqlanq bi jawrcaw arlawq. Tiq nar khawf aryuif tiq ghaq nar jeqle kur maqsiq arlawq. Aryuif khoerghaq nar jeqle kur le, maqbof taq nga arlawq, tsawrmyanr arlawq. Aqyawf nar uqduq kan nya jer arlawq, uqduq moq nya jer arlawq, nar nuima shir tanq nya jer arlawq, nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga. Nar aryuif teughaq nar khawf mirnan nar, aqyawf-euq zaq nar Covid nar ngaq jeq nar iqnan nar aqyawf nar arbiq pyaq ghardur nya jer arlawq. Nar teumirnae aryuif teughaq bae guiqlanq sharcaw naeq ma. Aryuif teughaq nar jeqle kur nga aernar, arnmq laer jeq nga lawq, arnmq arlawq, arnmq laer jeq nga lawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq, saqkeuv lar mae de arlawq, nyiq deuq arlawq, nyiq hawr-eu keuv arlawq. Maqpar jav jeq nga lawq, teu nyiq kawv jav nga lawq, nyiq deuq arlawq, guiqlanq sharcaw arlawq. Arlawq, aqnyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, nymr danqbae nae arsaq saqkeuvni teu myav ghaq jawr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-awr nae Miqyaer dawqkawq ghaq yurgeuf lar mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqha navluf khoertav Miqyaer-eu guiqlanq janr bifnaeq taef laer jan ma. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer guiqlanq sharcaw lar ma arlawq, nyiq deuq arlawq. Tiqgar dov tiq ghaq bof le ghaq siq arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqjeq laer boftaq aernar, ขอพระเจ้าอวยพรให้อาจารย์เติบโตในการสอนมากขึ้นทุกวันนะครับ เพื่อเป็นพรต่อพี่น้องอาข่าและพี่น้องคริสเตียนทุกคนครับ arlawq. นับถือหัวใจในการถวายตัวในการรับใช้ครับ Aqmeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, nawq haq ardov teughaq ghaq bifnaeq laf arlawq, ardov teughaq nya, Miqyaer nae parbi aqjox-aer maqnga, Miqyaer nae guiqlanq parbi keuv jir arlawq, par maeq nya jeq lar arlawq, guiqlanq par pyeuf myaq jeq lar nyani laer lawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq huiqma arlawq, yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma taef, Miqyaer gharduq ngaeqdan naeqlaf, muiq-eu dawq taef bifnaeq laf mirnae lawq. Nymr aryamq lafkhoer nar, arnavni taeq ghae dur maqsiq arlawq, nyiq deuq arlawq, aryamq khoer arjeq zmq dzeur gar guv nya arlawq, nga nar arlawq, aerkhawf, arlawq, guiqlanq sharcaw jav ma laf nyiq deuq arlawq, bof le nya mae de arlawq, nymr dawq maqsiq arlawq, tiqhaeq arlawq, tiqpeu nyiq peu dawq maqsiq arlawq, nyiq deuq guiqlanq sharcaw jeq bof le nya mae de arlawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, tov-aer ghaq bifnaeq lar mawf maqsiq arlawq, nyiq deuq arlawq, irkanr bawjawr tsawrhaq lawq, ghaq bifnaeq lar mawf nar, ngaeqcawq le nya mae de arlawq, nyiq deuq arlawq, maqbi guv mawfnya arlawq, janrnya maqsiq, urnya maqsiq laer maqbi guv mawfnya. Maeq ma ghaq bif ma laer noeqcaev nar lawq, ngaq ha arlawq, ngaq ha lawq, tim deuq jawr siq arlawq, tim deuq jawr siq, maeq ir ma arlawq, Facebook paw ngaeqcawq le-awr nae, aqjox ya janr la, aqjox ya ur ir la, aqjox ya ghae la laer maeq jir ma arlawq, duq yawr ni maqguv-awq arlawq, ghaq bif ir ma laer noeqcaev nar lawq. Teumirnae ghaq bif mawf-eu tsawrhaq deuq jawr nar, ngaeqcawq le nya mae arlawq, peq teu peq bae cawq le-a arlawq. Aerkhawf, aqjox jan bae mi ngaeqcawq le mawf nga aernar, guiqlanq dawqmaeq mawfnya, ghaq bif mawfnya laer khawf teu bof le-awq lawr, teu peq bae lawr, ข้อความ ma lawq, nyiq deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw ghae-anr laer ma lawq, nyiq deuq arlawq. Aqdui ha guiqlanq sharcaw ma, nyiq kawv jav. Ardanq bae kawv nar, aryiq tiq ghaq khoer uqduq moq nya jeq, uqduq nar nya jeq lawq. Nar, nuima shirdan tanq laer ghae nya jeq nar, nyiq tiq ghaq tiq ghaq nar, teughaq nar arnmq laer bof nga arlawq, arnmq arlawq. Aqyawf nar Covid arlawq, aqyawf pyaq-eu Covid arlawq, Covid nar nga arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq baoq zmq lar ma. Irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf Miqyaer-euq baoq zmq lar ma de arlawq, nyiq deuq. Irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf guiqlanq bi sar mawfnya arlawq, Yeqsur Kali-euq baoq bi zmq mawfnya. Tov-aer online pawnae tov-aer hawhaw jawr nga laer guiqlanq tiqkawv lof-aer sar taf nar baoq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer yawqgar navluf jawr Miqyaer arlawq. Aqdui ha guiqlanq sar lar ma tiqkawv lof-aer, nuima tiqsiq taf nae guiqlanq sar ma de arlawq. Ghawqshaq ghaenya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr bae jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq lafkhoer yawmuiq aryamq nawr ngaq ha bae parbi naeqlaf-awr nae, yawdoer muiq-eu nymrshar khaq nawr ngaq ha keuka bi zmq naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawq-eu baoq-aq keuka teu ghoe-awr nae, keuka teu nae lavsav taq nae mae laer khawf jan ma Miqyaer-or. Ngaq ha kharya jawr nae khaq ngaq ha kharya hawlof-eu yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer nawq-eu baoq ghoe ma. Nargawr narlof aryiq tiq ghaq aqyawf uqduq nar, aqyawf mawrdo nar, nuima shirtanq tanq, mawrdo maqsar maqsar laer ghae-eu jeq-aq, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae taqler-awr laer khaer ma. Miqyaer-or, tsawrhaq lavsav-eu-aq, nawq-eu nuima shaq jeq mae. Nargawr lavsav-eu jeq-aq nawq-eu nuima shaq jeq mae. Miqyaer-or, aqdui taef maqngeur Covid arlawq, Miqyaer Covid narlof-eu arnmq, aqjir arlawq, ardov arnmq ha yawqjir lafkhoer Miqyaer-or nawr lavsav naeq siq lawq. Covid nargawr, Covid tsawrghoe teu nar-eu teu Miqyaer-or hae, aqyawf ha narlof teu Aqmawr dov nae taef-aer lavsav maqngeur. Aerkhawf nuima lafkhoer nae lavsav naeqlaf siq lawq. Nuima lafkhoer nae bymq luf-eu jeq khoer nawr lavsav naeqlaf siq. Nuima-anr nae mawrdo keuvni nawr lavsav naeqlaf siq lawq. Nawq-eu dawq ngaeqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, yawshawr saflar-or, nawq-anr ghoe ma. Nuima saflar lafkhoer bae nawr nuisar bif-awr nae, mawrdo jawrmuiq jawrsar dovlarni nawr dawq ngaeqghae naeqlaf siq lawq. Teunav taef maqngeur, teugar hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav aqgeu dzerdzaq mae narluf maqkaq, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-eu laer khaer ma. Aqjeq mirnae nga aernar, nawq-eu tsawrhaq bae nar-eu gawr jeq maqtoeqciv lar nya. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar zani, mqtav lawr-or pan, mqtav lawr-or pan nae nawq-eu nuisar saevka naeqlaf siq lawq. Yawqghaq navluf nymr danqbae nae arsaq saq keuvni yajawr luf-eu tsawrhaq khoertav bae, nawq-eu guiqlanq yawdzanr 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr bibyan naeqlaf-awq Miqyaer-or. Aqyawf ha daefzir nymrcif aryamq lafkhoer nawr lar naeq ma. Yawqghaq ghaqnaq yanaq ler-eu aryamq lafkhoer, nawr lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq, nawr lafkhoer ghaqnaq naq ngae, dawq ngaeqghae lef-eu jeq yani, nawr maeqnaeq naeq siq lawq. Nawr dawq ngaeqghae naeqlaf siq lawq. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-or, dawqtawvluf nawr lar naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Ok. Aqnyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, danqbae nae nymr keuvni ngaq nae jawr naeqlaf arlawq, laqkhaq caer mir de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok. Nymr aryamq lafkhoer nar, taq taef ma de arlawq, ngaq nae mawr dzoer nar arsaq saq ma de arlawq, nymr tiqgar taq ir siq de arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, nymr aqnyir saqlaqma ardeuv aqnae yamawr dzoer-a de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok. Yawrnawr luf bae Miqyaer bosav de arlawq. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer-euq yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae car-awr jaceuq. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer-euq yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae car-awr jaceuq. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nav nawr nae oe-awr nae, yawjeq nav nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer aqnawr-eu mae. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer-euq yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae car-awr jaceuq. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nav nawr nae oe-awr nae, yawjeq nav nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer aqnawr-eu mae. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nav nawr nae oe-awr nae, Yawjeq nar nawq-eu gharduq mae, yawshaef khanqsaer-aq nawq-eu mae. Nawr ciqdov ma, nawr ciqdov ma, nawr ciqdov ma. Miqyaer-or, nawr ciqdov ma, nawr ciqdov ma, nawr ciqdov ma. Miqyaer-or, nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawjeq nar nawq-eu gharduq mae, yawshaef khanqsaer-aq nawq-eu mae. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawjeq nar nawq-eu gharduq mae, yawshaef khanqsaer-aq nawq-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Yawqha navluf-anr baenae parya mawr joer-euq laqkhaq caer mya de arlawq. Aqjox nya aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqha navluf jawrshar dov taef-awr iqnan keuvni lawr. Nar-aq, Covid nargawr ghawqni ghawqmya gar nyawq-ir luf nga lawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqngeur. Nymq nar-aq, nyawqler lawr khawf ni maqnyawq ler-eu geuf nae khawf jawr jawr-aer, jaqghaq dzaq dzaq-aer khawf jawr ghawqmyani jawr nga lawr. Aerkhawf ni bi yanr mawf mya de arlawq. Jeq long Covid laer teu hmq arcuiv maqmuiq nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqdui ha ghaq juq-ir, ghaq maqloq ni laq laer tov lof pyeuf-ir nya nga lawr. Teumirnae Covid nargawr heu khawf ni aqdui ha gur-eu maqngeur. Aerkhawf ni yanr yanr-aer yajawr nga lawr. Arlawr, yawqha navluf-anr baenae dawqcawq puq ma de arlawr. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. รายการ baenae ngaq nae paqmawr dzoer nga siq lawr arlawr. Nar nymrcif nar-aq, dzeurlaf-eu jawr-anr baenae 1 Tirmorseq lafkhoer, 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer aqdui ha dzawgeuf maqlawr arlawr. Nar yurlaf-awr nae sharnoeq hawlar maqlawr arlawr. Nar aerkhawf ni nyiq kawv byanni sharnoeq hawnya taef maqlawr. Nymrcif nar heukawv khoer tawf lar maqnga jir ni-eu nar, aqyuif aqnyir deuq arlawr, uqshoe guiqlanq bizar caw-eu deuq khawf ni jawr mya lawr. Covid nargawr nae khawf muiq-ar, jeq nae khawf muiq-ar aer ma. Nar khoer yawmuiq taef arlawr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw kar-euq aqdui ha arlawr. Yawqha navluf-anr hageuf ma de arlawr. Nymrcif aqgar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr baenae arlawr, nymq-mr guiqlanq bishar-aq kar nawr ngaq nae maqaer, tiqkawv lof hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq nae maqaer guiqlanq bi sar caw jeq jav ngeur nar beu, ja bof laf nga lawr. Arlawq nar, maqbi sar caw jeq jav nar ngar jeq yawmuiq nga lawr. Aqjeq mirnga aernar, byacaevni saeqlar nga lawr. Aqdui Miqyaer bosav luf-eu nga laer lawr. Arlawq nar, guiqlanq bi sar caw jeq jav nar Miqyaer maqbosav luf-a laer guiqlanq maqngeur taef-a lawr. Miqyaer bosav luf taef-a arlawq. Aerkhawf ni, jawrshar maqdov nya arlawq, khoerghaq gharduq aqdui haq laer bi sharnoeq mawf nya arlawq. Guiqlanq bi sar caw laer aer ngae, ghawqmya pov mawrdo nar jawrshar maqdov tov lof-aer gar tae bi sar caw mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawq nar, aerkhawf ni ngaq gharduq nar heunav maqtser bi sharnoeq mawf nya arlawq. Nuima garkawv-anr tafler-awr nae, nuinoeq nuidur-anr garkawv-anr tafler-awr nae lawr, yawqjir lafkhoer maqtsaq maqdzoer ler nya-eu jeq jav, tiqghaq paq mirnae nuima nar-eu jeq jav, aqdui iqbax taq-eu jeq jav maqngeur nar, tiqghaq paq aqdui haq siqnya luf nga khoer arlawq. Aqdui haq mirnae maqya ler-eu tsawrhaq jawr-a ler, aqjeq mirnae maqya ler maqsiq laer khoer tiqpov aqnav maqsiq nya mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni, aqdui haq khoerghaq, aqdui haq bae maqya ler luf-a laer siqnya nar, maqsiq nya ngeur nar, yawbae guiqlanq sar caw naeq-eu nga lawr. Arlawq ngaq bae nae khoerghaq, ngaq bae nae aqjeq janr tov lof noeq maqsiq ler laer lawr, tov lof ghae lafmur jav ganq mae lawr. Arlawq aqdui haq tiqkawv lof-aer gar mrcawq lafkhoer khawf muiq-a arlawq. Heulof-aer ma mrkar sarkar tafler nae khawf muiq-a. Nar guiqlanq saflar paw laer nga, nymrcif arcuiv ngaeqkeuv ma saflar paw garkawv tafler-awr nae lawr, Jarlif lawdeuv lafkhoer baenae anr gar par tsaqler nga lawr. Teumirnae nymrcif arcuiv ngaeqkeuv ma. Nar teumirnae guiqlanq sar caw-eu teu lawr, mawrdo khoer heu nar gar taef maqngeur arlawq. Uqduq nar bar aqkuir paqyar keuvni nar lawr lawr. Sar caw mae laf nar ya sar caw nga lawr, teudeuq gharduq khawf ni lawr. Khoernav maqtser-aq, aqdui nuima, aqdui saflar gharduq aqdui yawkhav khar ya sar caw nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nymq-mr tiqkawv lof-aer hawluf lawr hawr khawf ni, yawqjawr aqnav uqduq tanqnymr le-anr lawr hawr khawf ni arlawq, yawqjawr nav Miqyaer dawq narhaq luf ma ler laer aer-eu khawf ni arlawq, aqdui nuima sursaq arlawq, aqjeq paq nga, maqnir lawr, maqnaq nya-eu lawr, aqdui nuinoeq yagar gar, uqcif paw maqyuf khav ler-eu lor, nuinoeq ardzaeq noeq-eu baqda baqdanae aer ma. Aqyuif aqnyir deuq nar teu, teulof ghae nar-aq, zaqdeuq nae nmr teu nar maqya mawr-awr lawr, tsawrkhav khavlar, gar mr-eu tsawrhaq nae, tsawrmawf tsawrkhav khavlar-euq lor laer teulof ghae deuq gar myaqmyaq ya mawr mae lawr. Arlawq nar, nymq ngar jaeq, ngar khawf ni gar mr nga lawr, arlawq ngar khawf ni gar mr lar sawq mirnae, yanoeq jeq khawf jav mir-a. Arlawq nar aerkhawf ni, aqdui yanoeq jeq jav lawr hawr khawf ni lawr, ghaq baq maqya baq ni, arlawq aqdui ghaq yurduq jav ma. Arlawq teumirnae jan lafkhoer aqdui haq aqyawf baenae guiqlanq ya sar nga lawr. Arlawq teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr baenae par hageuf maqsiq de. Arlawq nymrcif tiqkawv lof-aer laf-anr nae jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq par puq maqsiq. Arlawq ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq tsawrmyanr ya aer maqsiq laf. Awqsur ba ardov daqyuif lar khawf ghawqmya pov aer mya lawr. Lawr, yawqmeuq ngar yawshuif shuif laer laf-anr deuq jawr paq lawr. Arlawq ngaq-euq tsawrmyanr nar ardeuv laer kur ma de. Arlawq ardeuv, arlawq nar mawrdo jir-euq tsawrmyanr naeq-aer tsaqler laer mya. Ghawqmya pov teulof-aer aernaeq laf mae lawr, yawdui dui laer lawr. Teu aer ma nar, aqjeq-aer ca nar khawf ghoeq mae ma de. Arlawq ghoeq mae ma, ngar ghawqmya pov ma aer, haqngeur gar maqya mawr-eu ya. Arlawq nar, yamawr lawr hawr khawf ni, or, tiqghaq laf laer muiq nar tov muiq nar maqya mawr-eu ya. Arlawq naeq aqsur-aq ghoeq mae ma le, heugar baenae haw jawr deuq, bof hawr laf ser. Arlawq nawq-eu aqjeq arca hawr nae guiqlanq bi sar caw jeq uqshoe aer nga lawr, tsawrmyanr keuv bof de aqyuif aqnyir deuq. Arlawq ngar maqnoeq taq nya lawr hawr khawf ni ngar sanqbof bofdov ma. Arlawq sanqbof bofdov nae guiqlanq sar caw naeq ma. Arlawq kanoq saqsaq-aer ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar caw gha le-anr ma lawr. Ok, aergar aqyuif aqnyir deuq, aqnae tiqkawv lof laf-anr nae dawqcawq puq lar, tiqkawv lof jawr deuq nae dawqcawq tiq aer par puq maqsiq ma-aer. Ok, heunar uqshoe ba ardov daqyuif lar bae aernaeq geuf jeq nga-awr, ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อให้นะคะ jer. Arlawq zawr muiq nga, zawr muiq nga. Arlawq guiqlanq sar caw heu aqyaer yawhuiq nga aqdui ha. Arlawq teumirnae tiqnan sar tiqnan Miqyaer bae guiqlanq sar-eu maqya naq nga lawr. Arlawq ok, tiqbyan ni laf-anr taq nga de. Arlawq สวัสดีครับ อาจารย์ พระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านครับ jer. Arlawq ardov heughaq nar, awr nga pov aqjeq laer ประเทศญี่ปุ่น laer lof-a laf. Ok, teugar bae jawr-eu jeq mae. Arlawq nar ติดตาม luf gar ya. yawmuiq ngar de arlawq, yawmuiq ngar. Aqca laer kur mae laf aernar khawf, kur nar khawf kur nya taef-a arlawq. Maqkur nya laer nmr maqaer arlawq. Aerkhawf ni, ardov aqnyir laer kur nar khawf, dawqpae pae jeq gar dur mya lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Teumirnae ngar mirnan jawr khawf aer maqlawr, ngar lafnyir jawr mawr nar, saqlaqma laer maqkur khawf ngeur nya taef-a arlawq. Aqbur laer kur nya taef-a arlawq. Aqbur laer kur nar yawqha naeq-aer dawqpae taeq gar dur maqngeur nya laf, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqbur laer lawr, aqbur zaq laer kur nya nar, aqbur zaq laer kur mawf nar khawf kur nya taef de arlawq. Tiqdaq nar aqbur maqjawr khawf lawr, yawqha zaq deuq tiqjeq maqngar arlawq. Aqbur laer kur nya taef de arlawq. Ok, aerjeq nymr-anr tiqghaq tiqghaq laer laf-anr luf nga arlawq, laf-anr duidui luf nga de. Ok, nar, ngaqli nishawq ngae nan jaer taqgui siq aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Ngar aqcuiv gui-a de arlawq. Ngaqli nishawq ngae nan, daqhar nyaef, awr, daqhar nyaef-ir-a jaer, awr, daqhar nyaef-ir-eu keuvlar-euq maqza le ni dzeur-ir nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ok, tarhaq ใบแดง hawr nae ใบดำ nyaef de gar lawr. Tiqjeq, paqma dir nar teu, aqjeq paq nga. Yawmuiq maeqlaf nar khawf yawmuiq tiqjeq pyeuf nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Tar nyaef-a nar khawf ni aer ma. Teunav nar nuima maqya cawv nga lawr. Heu nar maqsharcaw naeq laer maqngeur de lawr. Aqkar nan sharcaw ma. Aermawf geuf nar beu, awr jeq lawr, aqdui nuima ya saq coer nga lawr. Arlawq nar hawr nae tar maqnyaef ya nar khawf yawmuiq nga lawr. Arlawq nar khoer heu laer ghawqmya jeq aqcawq nyaef ya haw-awr nae janler haw deuq ngaeq nar beu jawrguv lar paq dui myawq lawr. Hawr nae yawqjir deuq naeq-aer khawf maqya jawr mya lawr. Teubaqda bar nae khawf ngeur paq nar aerkhawf ni nymr aermawf geuf nar beu, tar par nyaef ya lawr hawr nar khawf, arlawq aqsur-aq maqkaq-aer ma, aqyuif taef maqngeur lawr. Aqsur-aq maqkaq, aqsur pyaq yawqjeq lafkhoer nyaef ya tsawrhaq jawr nar khawf, aqdui Miqyaer bae guiqlanq ya sar nga lawr. Tiqtiv sar tiqtiv Miqyaer sheuqghae naeqlaf luf-a laer aqdui ha khawf siqnya luf mya lawr lawr. Teumirnae nuima maqya cawv saef laqkhaq arjeq maqya caer nga lawr teulof lawr. Nuima ya taq tsaq nga laer teulof aermawf geuf ma lawr. Ok, aqkar nawr guiqlanq sharcaw naeq ma. Ngar ya bofdov nga lawr. Ngeur nar aqkar nawr, ngar bi of-aer nga de. Ok, heu nar ngaq bae cawba jeq pyeuf ma lawr, arlawr. Daqhar nyaef-aer gar. Ok. Aqjeq laer kur lawr maqsiq arlawr tsawrmyanr. Tsawrmyanr aqjeq laer kur lawr maqsiq arlawr. สวัสดีครับ jeq arlawr. สวัสดีค่ะ Ok. ประเทศลาว nae jawr-eu jeq nga arlawr. สวัสดีครับ jeq พี่อายุเท่าไหร่แล้ว บอกได้ไหมครับ jeq ได้ค่ะ ได้ bawf nya mae jeq. Aqyawf narhaq nar ngaq arkhof armyav khof byanlar-iq laer narhaq nga arlawr. Nymrcif hawrlaf-anr jeq nga, ngar yawqjawr navluf aer jeq ma-awr aqyuif aqnyir deuq-awr. Ngar arkhof 20 khof byan ma arlawr. Aqkaq paw nar beu 21 khof laer nya nga lawr. Ngar manq tiq khof dae aqyuif aqnyir deuq arlawr, manq tiq khof. Ngeur mae laf, manq tiq khof nar 21 khof byan mae lawr. Awr, 21 แล้วค่ะ 21 แล้วนะคะ Awr, bar sarpyaeq ma. Lafbui dawq maqgui nya nya. Lafbui dawq maqgui nya nya. Tiqjeq maqngar, lafbui dawq ngar maqgui nya nga laer-aq, teugar gui nya tsawrhaq jawr nar ngaq bae paev naeqlaf hawsher maqngeur ma arlawr. Teugar hawjeq nga. Aqkaq ma-iq laer boftaq-euq jeq nga-awr. Aqjeq ngeur nga. Aqsurghaq paev nya laer ngaq bae paev naeqlaf sher aqyuif aqnyir deuq. Lafbui sanqbof. Ngar paq ma dir nar lafbui dawq ngaeq nya mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Ngaeq nya mawf mir-a ngaq jir ni aerkhawf ni aqjeq nga. Dzeurlaf ngae lawr. Irkanr jawr nae sanqbof dzaw ngae, lafbui dawq lafbui sanqbof bi dzaw aer lawr nar maqdzaw mawf lar nya nga jir-eu. Aerkhawf ni nymq-mr nymq-mr keuvlar ngae-aq, gardanr tsoeq mir-a laer nymq hawr siqnya lar nya lawr. Teumirnae ngaq khawf ni guq nga lawr. Maqdzaw mirnae maqdzaw peuq mirnae, kur aqyawf lafsui yawqha cawq deuq lawr, Gaqma nymq paq maqjanr nar khawf diqnaeq laer ghae lawr teu gar arlawr tiqpawf maqya ler law nya ngaq bae teu mirnae, maqjawr-ir laer aer maf nga jir ni, iqnan keuvlar ngae ngar lafbui dawq ngaeq nya mawf bof nya mawf mir-a de arlawr. Ya laejae nga lawr. Johnny laer kur-a laq? Johnny, Johnny laq? Aqjeq laer kur maqsiq arlawr. Ngar Johnny, aqjeq laer kur paq nga iqnyir deuq. Ngar Johnny, Johnny, Johnny. เสียงของอาจารย์สะท้อนกลับครับ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมครับ เป็นไหมคะ Yawqghaq yawq เป็นไหมล่ะ สะท้อนกลับ lar nyi jaer haeq gar bae dovlar mir jeq arlawr ngar, ngar piqtaeq-a ma jawr tawq le. โอเค ปิดหมดแล้วนะคะ โอเค Aqjeq, aqnyir saqlaq ma-or nawq-eu aqjeq lof-aer ngaq-euq yawqjir tiqghaq tiqjeq geufluf mirnae ngaq-anr ghaq baqnya guiqlanq sharcaw naeqlaf. Miqyaer lafkhoer ghaq zalarni ngaq-euq tsawrmyanr miqpeuq ma de. Awr, kharnov ngar leugar bae aqcuiv aer hawq ma. Ok. Geufsiq de. Aqyuif miqpeuq-awr, aqyuif miqpeuq laer bof ma de ngar de. Aqyuif miqpeuq. Heu nar-aq arlawr aqyuif aqnyir deuq lawr, noeqtaq nya ngar siq-awr lawr ngaq yawqjir jaqlaer tiqghaq tiqjeq tiqjeq-aer geuf taq-ar arlawr Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq khawfni jawr mirnae arlawr teulof aermawf geuf nga arlawr. Tiqghaq nav nymr hawr laf-anr aqjeq ngaq lof durler-a ler laer kharnov parsar noeq paq arlawr ngaq lof aqyawf aermawf geuf nar, ngaq paeq yawqjir lafkhoer, ngaq paeq yawqjir lafkhoer de arlawr, ngaqda ngaqma khawf meuq-ar, aqyuif aqnyir maernmr aerma teu aerma, arjeq Kalizaq-anr maqsiq nya-eu, Kalizaq-anr mya ngar jir-eu, Kali-anr maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu teulof-aer maqlawr arlawr. Teumirnae aqyawf ghaq baqnya jer arlawr guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer teulof-aer ngar zawr muiq mae. Aqyuif aqnyir deuq haeq heulof ghae aerma arlawr mawrdo nar mya khoer nar mya taef-aer maqngeur heudeuq gharduq khawfni aerlaf-awq arlawr. Teudeuq gharduq-anr jeq yawkhav khar guiqlanq sharcaw mawf mya nga baenae arlawr. Teumirnae aerlaf de arlawr. Awqshoer ngar laftav khoer guijir mae aqyuif aqnyir deuq taqguir siq de. Guijir jeq nga. Ok นะ สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ นะ สวัสดีค่ะ arlawr. Saqlaq yaerdawq khawf nymr mae jawrjir-eu pyeuf jeq nga arlawr. Arlawr tsaq mae jeq lawr. สวัสดีค่ะ อาจารย์ สวยมากเลย Awr, แปลจีน awqshoer bar bar laftav-aer geuf nga awr. Awr, 谢谢你, 谢谢你, teulof ngaeq mae, 谢谢你, ขอโทษนะคะ Guiqlanq ma de arlawr. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดเจนแล้วครับนะ โอเคค่ะ Awqshoer bar, awqshoer hawrjeq jeq nga ที่คอม heugar hmq baenae lawr, คอม heugar hmq nae dovlar-euq เสียง pyeuf nga arlawr. Nar, aqlaer ขออธิษฐานเผื่อ Aqjeq laer gaq-ir, ถวายตัวแด่พระเจ้าเหรอคะ ขอโทษนะคะ ขอพิมพ์ใหม่ได้ไหมคะ ขอพิมพ์ใหม่ได้ไหมคะ Bof par laf nya maer laq arlawr. Iqbax sarpyaeq ma de arlawr teunav nav-aer maqgui dov nya. ขออธิษฐานเผื่อผมด้วย laer geuf laq. ขอโทษนะคะ พิมพ์ใหม่ได้ไหมคะ ขอพิมพ์ใหม่ แบบ ไม่ต้องรีบพิมพ์นะคะ เราจะอยู่ตรงนี้จนถึง 3 ทุ่มเลย จนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ พิมพ์มาได้ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ โอเค arlawr lawr bof laf-euq-a, arlawr nymr aqdui ha guiqlanq sharcaw jeq khawf muiq-a lawr, tiqghaq tiqghaq naeq-aer tiqghaq tiqghaq dawqcawq puq-eu ngeur ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq lawr ngaq nae taef maqngeur, haeqgar tiqkawv lof hawluf deuq naeq-aer dawqcawq puq sher. สวัสดีคนดู laer aer lawr. Tiqkawv lof hawluf aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq ma de laer teulof ghae lawr. Aqdui dawqcawq puq nar ngar tiqghaq taef-euq bar กลางเวที jawrgar dur nya nga baenae lawr. Heugar tiqkawv lof-aer nuir nae jawrlof-aer dawq ngaeq ngaeq cawq lof-aer bipyeuf mawf nya lawr. Khoerghaq aqjeq laer bofdav laf nga-eu nawr ghaq bif hawsher yawjeq majeq haeqgar bae. Aryaef heughaq aqyawf aqyuif aqnyir deuq aqma ghawqmya ghaq yawqha yawqjir lafkhoer baenae Miqyaer mar maqsiq nya tsawrhaq jawr mirnae ghaq baqla nya jer lawr. Teumirnae ghovshaw ma aqyuif aqnyir deuq lawr, ghovshaw mya de lawr jeq ghawqmya pov aqdui ha saflar aqyawf tiq lar aer laer aer nga lawr. Kalizaq maqngeur-eu mirnae aqjeq mr-eu laer aerkhawf ni, aqjeq noeqtsaev-eu laer aerkhawf ni, arcuiv yawshaq mya lawr lawr. Nar teu baqda barnae guiqlanq ya sharcaw jeq mya. Khoer baqda barnae khoer beugar-eu mirnae ghawqmya jeq ya sharnoeq-eu lor laer mir-aer ghaq doer khawf doer lar, ghaq paf khawf paf lar bawq mya lawr. Aernar bofkhof naeq-awr sher aryaef leu ghaq-anr baenae lawr, nawr khawf noeq heulof mawrluf ma laq? Nawr khawf heulof mawrluf ngeur nar haeq aryaef ghaq bae nawr bofnaeq sher lawr, bofnaeq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq lawr. Ngar tiqghaq taef ngaeq nar ngaq nae bif-euq ghaq taef yur jawr nar, aqgeu ngae lawr, ghawqmya ghaq-eu ghaq yur nar aqyuif aqnyir sharnoeq-awr sher nawq baenae yawjeq jeq nawr bofdav ghae nar, khoerdeuq garkawv noeqshaq luf nya de aer ngae nawq baenae ghawqmya ghaq comment naeq khof lar nga lawr. ตอบกลับ sawr maq ตอบกลับ nya jawrle lef gar bae lawr. Aqdui pyaq aqyuif aqnyir, aqdui pyaq zaqguq deuq nar ตอบกลับ nya mae laer ngar siqnya ma lawr. Ngaeqkhof naeq-awr lawr, nawr ngaeqkhof naeq ler haw sher. Ngaeqkhof naeq ler haw, nawr ngaeqkhof naeq ler-eu tiqjeq maqngeur de, Miqyaer garma panmaeq laeqluf tiqjeq maqngeur de, Miqyaer nawq-anr ghaq bifnaeq luf de, nar ghaq taqbaq de laer khawf bof haw sher. Bof haw bof haw, nar khoerlof bof haw naeq ngae tiqjawr, nawq khawf ni siqlar mae lawr, nawr khawf ni ghaq zalar, nawr khawf ni ghaq binya-eu tsawrhaq tiq ghaq lawr hawr mya laer yawqhar yawqha khawf ni nuikhanr shir-eu jeq par dovlar jeq nga siq lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir janr haw sher lawr, nymrcif nae awq janr haw-a. Nymr ngar guiqguiq-aer tov lof-aer khof taef maqngeur, aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer hawluf-eu deuq khawf ni aer ma. Nymr armyav jawr-a, 50 ghaq byanni jawr nga aqyuif aqnyir deuq. Ngaq nae ngaeq gar taef-euq aqyawf taef narhaq narhaq jawr nar, maqngeur nga teu yawjeq majeq nawr yawqjir garkawv maqngeur nar nawq-eu เรื่องส่วนตัว tiqjeq paq noeqshaq luf nga. Ngar tiq ghaq taef ngaeq gar narhaq nar nawr sharnoeq-awr sher. Ghaq jalar mae laf nar ghaq zalar nga lawr ngeur mae laf lawr. Aerkhawf ni tiqkawv lof hawluf-eu 50, nymr 53 ghaq byan sawq nga. Nawr bofkhof naeq haw sher tiqdawq taef khawf, Miqyaer bosav de, Miqyaer dawq ngaeqghae luf-eu de laer nawr bofkhof naeq haw sher. Paqmar dir aer ngar heu bofkhof naeq haw. ลองตอบกลับ แล้วก็ให้กำลังใจหนุนใจด้วยกันนะคะ อย่ารอแต่หนูเนาะ ขอใช้แทนคำว่าหนูนะคะ โอเค Aerkhof nae, tiqkawv lof aerkhof nae, aerkhof nae ghaq bif kar-eu arlawr. Lafbui sanqbof maqgui nya nya le arlawr, yif-eu de arlawr, aryuif pyeuf-eu jeq nga arlawr, maqgui nya nya, iqbax sarpyaeq ma. Plaer kar. Awqshoe ma lafkhoer maqtaev naeq nya-awr, awqshoe ngaq bae paev naeqlaf ghaq bae arlawr. Yawmuiq nga de arlawr, ngaq bae paev naeqlaf pae, nymr pov ni paev-awq-a, aqjeq laer bof ngeur nga arlawr. Aqjeq laer bof laf-anr nga. Ngaq ha-eu, ngaq ha dzerzaq lafbui mirkhanq yawshaq mir-a. Aqjeq mirnae, lafbui mirkhanq jawr mirnae yawshaq mir-a laer geuf laf. Aerkhawf Miqyaer sheuqghae gar noeq ma. Miqyaer sheuqghae luf taef-a laer aqyawf khawf ni noeqtmq nya laer geuf nga lawr. Ngeurmae ngeurmae lawr, Miqyaer aqdui siqnya mae, aqdui aqyawf-euq zaq-anr bae siqnya mae. Nar, aqyawf-anr bae maqjan, aqyawf-anr maqsiqnya tsawrhaq khawf gaq ma-aer jeq lawr. Aqyawf-euq zaq-anr, aqyawf-euq zaqlanr ngar jeq nar gaq paq nga lawr. Teumirnae guiqlanq yawkhav khav ya shar caw nga lawr. Tiq yufler ngae khawf sar, noeqlar ngae khawf sar laer lawr. Zaq nyiq ghaq jawr-eu jeq lawr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, yawkhav khav guiqlanq ya shar caw nga lawr. Yawkhav khav ya shar caw nga de. Ok, zawr muiq nga lawr. Paev le lawr, guiqlanq awqsoer per gar lafbui sanqbof lawr. Aqyuif aqnyir deuq iqbax sarpyaeq ma de, ngaq-euq kawv gar jav mirnae ngar jir nuigar haw ma lawr. Aqbui sanqbof-anr ngaq bae arcuiv paev naeqlaf sher arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arcuiv tiqkawv lof-aer maeqbawq yagm nga dui ha. Maqngeur nar maqgeuf nya nga arlawq. การใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าในยามเช้า เป็นอันดับแรกเลย เป็นสิ่งที่สุดยอดมากเลยครับ แชร์ประสบการณ์ครับ นี่นะครับ Aqjeq dawq dovlar siqmya. Ardov ghaq aernar, Miqyaer nae uqshawq paw aryamq yur-eu teu lawr, zawr muiq nya jer. Zawr, yawr muiq taef maqngeur de, zawr muiq nya jer. Paqma dir zawr muiq mae arlawr. Aqdui ha Miqyaer nae aryamq yur ngae tiqjawr, aqdui haeq ngar tiqjeq-aer nae mawf nya. Miqyaer gar mr yaf deuq teu, ngeur nar Miqyaer gharduq ngaeqdan teu teu, Miqyaer-euq tersar gaq-iq, Miqyaer tersar gaq-iq, aqsur gaq haw maqsiq lawr, Miqyaer-euq tersar gaq-iq ler, Miqyaer tersar tov lof-aer-a, yawjeq majeq Miqyaer gharduq ngaeqdan ngae, Miqyaer tov lof-aer-a, heulof-aer-a, nawq bae heulof-aer-a laer aernaeq lar ngae, aqduimaf yanqler mya laf. Yanqler taef-a lawr, Miqyaer ngaeq aqjox gaq lar le lawr lawr, tov noeq taef-a lawr. Aqdui haeq ngar naeq nya nawr, aqjox gaq lar laer Miqyaer tiq ghaq tirghaq gar mr maqdur le-a lawr. Nar teumirnae ngar naeq nya tiqjeq nawr Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq tersar gaq mawf nar, Miqyaer nae aryamq yur-awq. Paqma dir-aer ngar heu aqjeq mirnae ngar nar ngar paqma dir pyeuflar mirnae, ngaq daefzir bae ngar yaerbof dzaw mirnae, ngar jawrjir mirnae ngaeqnya taef maqngeur. Paqma dir-aer ngar nawr yaerbof maqdzaw lawr khawfni, nawr paqsaq taq gui nya ngar lawr, nawr paqsaq awr jeq sanqbof teu lawr, taq sanqbof gui nya nga lawr lawr, yaerbof taq sanqbof khawf jav, meuqseuq khawf jav, aqjeq aqkaq khawf jav, ghawqmya jeq jav nga lawr. Nar guihaw kar-euq, guihaw kar-eu nar maqgui nya-eu nar aqjeq par jav siq. Tersar ngaeq-anr taq-euq jav mir-a lawr. Nawr narhaq hawsher lawr, uqshawq paw khawf muiq-ar, jeq paw khawf muiq-ar. Nawr Miqyaer nae aryamq yur nar, Miqyaer nawq-anr tersar bi gaq le taef. Ngar heugar yaerbof dzaw le nae nyiq khof tiq khof bae lawr, nymr bawr dzaw jir nga lawr. Nyiq khof tiq khof-anr bae dzaw luf ngae, khoerngae hawr-eu yaerbof gui uqshawq paw lawr, Miqyaer nae aryamq yur-eu khoer javlar taef siq. Paqma dir heu paqma dir yawmlav, ardanq bae khof nar beu tiqjeq maqsiq nya. Tov lof ghae. Aerkhawf ni, aqjeq nga aernar, gar bae paqla tiq ghaq le. Nymq-mr keuvni ngaq ha nae jawr nae cawba lof-aer siq aqyawf lawr, lafnyir ir lar, pir Aeron lafkhoer-a lawr. Aqkaq paw nar beu Morseq-euq ardov pyeuf-a, hawjeq aqloq lawr, aqloq, aqloq lawr, aqyawf ni deuq-a lawr, siqnya maqsiq Morseq ardov lawr, aqloq, aqloq laer kur-a laer aermawf geuf le. Ardov khoerghaq maeq-a ler. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu ur khoer laer teunav nav laer maqmaeq-a. Tiqdawq ngaq-anr baenae tsovlar-eu nar, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq laer aer-a le. Nar Miqyaer tersar gaq mawf nar laer aer-a le aqyawf. Nawr yaerbof gui laer aer-a le. Miqyaer nae aryamq jur laer aer-a le. Laer sharnoeq maqnga jir noeq lawr nar, aqjeq mirnae nga nar, paw yaerbof dzaw nar, ngaq ha lawr heulof-aer yawqjawr nav-eu parduq tiqdmq yurtaq-anr nae arbof yabof dov taq laf. Iqnan aqjeq maeq-a laer lawr-eu, khoer yawmuiq lawr mya-aer ma. Aqyawf aer-eu nar, nawr Miqyaer-eu tersar gaq mawf nar, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq yaerbof gui laer teulof aer la-a lawr. Nar, cawcaw taf nga lawr. Nar, paqma dir nawr Miqyaer tersar yagaq mae laer teu-a lawr. Nar ngar iqnan, nar ngar lawr, tiqjawr-iq nuima maqtoeqciv gar nae aer ma. Tiqjawr nuima maqtoeqciv gar nae deuq khoerdawq taef tsov laer aqjox lar-eu siq. Ngar jir ni Miqyaer tersar gaq mawf lar-eu jeq nga lawr. Nar paqma dir nar beu Miqyaer-euq aryamq saqlar-eu nga laer aer geuf nga. Nar ngar jir ni-euq sanqbof bae boftaq ma de. ถ้าอยากได้ยินเสียงพระเจ้า พระสุรเสียงของพระเจ้า laer nga lawr, เต็มๆ laer ngae nar beu, ก็อธิษฐาน นมัสการ อ่านพระคัมภีร์ ก็คือรวมๆ ก็คือใช้เวลากับพระเจ้า แล้วเราจะได้ยินเสียง Nar ngar tiqdawq jeq laer parbof nga laer aernar, ก็ลองดูสิ laer par aer siq nga. ถ้า maqgaq lar nar lawr laer lawr, par tar taq-iq haw siq de lawr. Aermawf geuf nar, iqnan ngaq-anr baenae Miqyaer tersar ghawqmya dzerdzaq-anr nae gaq laf mya lawr. Ghawqmya jeq panmaeq jeq khawf jav lawr, ghawqmya jeq Miqyaer ymq naeqlaf mya lawr nar, heu nar beu yawqha yawqha jaceuq-eu laer tov lof maqngeur nga lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Aermawf geuf nar, nawq-anr baenae ghaq bif mawf nya. Nawr Miqyaer-euq tersar, nawr ghaq baq mya, nawr aqjeq mya laer nar, nawr Miqyaer nae aryamq yawq haw. Ardanqbae jeq nawr guiqlanq shar haw sher. Ciqcursav ni nawr tiq ghaq taef-aer jawr-aer nae guiqlanq shar haw-a lawr. Nar khoerngae tiqjawr Miqyaer nawr ngaeqkhof lef gar keuv yadawq nga lawr. Yawjeq majeq Aqda Miqyaer heu aqjeq mir pyeuflar laf, khoer aqjeq mir pyeuflar laf laer taef, kawrma sar nae kawrma caev maqngeur. Ciqcursav jawr nae nawr guiqlanq shar ghaq nar, aqyawf tersar narhaq-awr sher. Gaq-eu mae. Nar tiqdeuq aqnav nar bae panmaeq maqdur ler-a laer ardanq bae ngae nae aer ma lawr. Tiqdeuq aqnav nav aer nya-eu aqyawf ha aer nya-eu lawr. Ngaq nmr heulof maqgaq le-a aqnyir deuq lawr. Tiqdeuq aqnav aer nya aqdui haq haeq nymq-mr nawr ngaq nae ngaeq-eu tersar gaqle-eu lof-aer tov gaqle mae laer tov lof-aer laf lawr. Ngar nar ghawqmya pov nuinoeq lafkhoer, ghawqmya pov arbar mawrle-eu lafkhoer aer ma. Nar ghawqmya pov yuf ma-eu lafkhoer nae khawf dawr ngae naeqlaf-eu jav mae lawr. Byacaevni tov lof-aer khawf jav mae lawr. Tiqpov aqnav khawfni murlur kaqlav laer khawfni jav mae. Yawqha Miqyaer nae aryamq jmq gar nae ir nga lawr. Laer mawf geuf nar, Miqyaer nae aryamq bi ymq mawf mya laer aermawf geuf ma lawr lawr, aqnyir deuq lawr. Ok, armyav myav bof laf nga. Taqguir siq. Awqshoe ardov-aer ghaq nae ircaf nga-awr, Miqyaer nae aryamq ymq gar nae laer ircaf nga. Ngar ngaeq nar laer tawqtawq ir mya lawr. Tiqjeq maqngar nymrcif heulof ngaeq nar, heulof ya ngaeq-ar nae heulof ghaq za tsawrhaq jawr nar ngar jawr zawr meuq nga lawr. Guiqlanq, guiqlanq ma de laer geuf jeq-anr lawr. Ghovshaw lar nya de jeq, zawr meuq nga de lawr. Hawr nae ngar nawmaf-anr bae nuikhanr shir dzaeqdzaeq-eu tiqjeq nar nawmaf aqkaq sanqbof bof nya, aqkaq sanqbof maqngeur khawfni ngaq-anr bae bofkhof naeqlaf. Maqngeur nar tiq ghaq tir-aq guiqlanq bi sar caw ni bofkhof naeqlaf khawfni, teuhmq bae nae ngaq-anr yawr za ler nya lawr. Ngar tiq ghaq taer jawr dovdir-awq. Ngar tiq ghaq taer jawr nya laer maqdur nya laer aer geuf ma lawr. Ok, aqjeq saqlaqma-awr ngaq-euq tsawrmyanr aqdoq laer laf, aqdoq laer kurma guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Awr, guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq lawr, aqjeq gharduq guiqlanq bi sharcaw naeq laer le lawr. Ngaq-anr bae nae aqter yabof-anr jeq laer khawf bof laer-awr, aqjeq gharduq guiqlanq bi sharcaw le laer yabof nga lawr lawr. Ardov aqdoq de lawr, ngar tsawrmyanr aqter boftaq ma de. Ardov doq laer boftaq ma, ardov doq. Ardov doq ngeur mae-awr, ardov doq laer mae-awr. Ngeur mae nar ngeur mae laer aer-eu ghaq de lawr. Maqngeur de aernar maqngeur laer aernae bofpar lef de lawr. พี่อายุเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ยินครับ อ๋อ 20 ค่ะ 20 aqkaq ก็ 21 นะคะ Nar, miqpeuq uqyuiq เนาะ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้จักพระเจ้าครับ แต่พอผมอธิษฐานเผื่อชีวิตผมเป็น 10 ปี ว้าว ครับนะ ก่อนผมเองจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้ครับ ขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนลูกชายนะครับ อย่าย่อท้อในการอธิษฐานนะครับ ว้าว ดีมากค่ะ Aqyawf aermawf geuf nar, aqyuif miqpo de, awqsoe bar laftav aqyawf yawqjir lafkhoer baenae, aqjaq laer ngaq lof dur mirnae lawr, ngaq lof-aer, ngaq lof de, aqdui lof dur mirnae, Miqyaer baenae maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr mirnae aer lawr, ngar ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aermawf geuf nar beu, ngaqda ngaqma haq-ar tov lof ghae aer ma. Nar hawr nae aqyuif aqnyir khawf muiq-a aer ma. Miqyaer baenae maqsiq nya maqsiq duq nya-eu tsawrhaq jawrganq mirnae aer lawr. Khoerghaq baenae aermawf geuf nga. Aqyawf aermawf geuf nar, aqyawf jir ni jer dzeurlaf ngae Miqyaer maqsiq nya jeq aer lawr hawr nae, guiqlanq shar-iq jeq aqyawf, guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer tiqnan sar tiqnan aqyawf-anr baenae bimuiq lar, tiqnan sar tiqnan iqnan keuvni heulof muiqlar nya-eu ha, Miqyaer bae guiqlanq shar mirnae-a laer tov lof ghaq bif nga lawr. Nar nawq-eu zaq jir ni-euq, aqyuif miqpo de lawr, nawq-eu zaq jir ni-euq Miqyaer baenae siqnya lar taef-a jeq aer lawr. Nar, jeq guiqlanq sharcaw-eu khoer ghaq baq taq baq laer nae ghaq nga lawr. Hae, tov lof bi bof mawf nya aer le aer lawr. Yawmuiq nga zawmuiq nga aer lawr. Guiqlanq huiqma de jeq ghaq bifnaeq laf-eu, aqjeq laer, guiqlanq sharluf ma, Miqyaer-anr guiqlanq sharluf ma. Aernaeq aerkhof dzeur-euq nga aer lawr, guiqlanq huiqma de jeq aer lawr, ขอบคุณค่ะ jeq lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar artir byanlaeq, Aqtiv laer kur ma laer aer geuf nya nga-awr lawr. Ok, nawr guiqlanq bi sar caw mawf nya laq? Nawr guiqlanq bi sar caw mawf nar, guiqlanq bi sar caw mawf jeq bofdav laf khawf-a. Aqyawf nyir deuq-anr ngar aqcawq lof maqjanr nga le laer, nawmaf tov noeq mya laf lawr. Tiqjeq maqngar, ngar paq maqdir-eu lof janr ma laer aer ma lawr. Tiqkawv lof-aer comment gui, tiqkawv lof ngaeq laer ghae ngaeq mawf mya laer ma lawr. Lawr nar, yaerbof lafkhoer nar khawf ghaq yurgeuf laer tov lof geuf mawf mya laer. Haeq heulof ngaeq nar dirhaq tiqkawv lof janr nae ngaeq gar dur mya laf nawmaf bae. Dur mya nar dur mya laer bof khof naeqlaf shaer lawr. Ngar jir ni siq naeq paq-aer lawr, maqngeur nar khar nawr ngar tiq ghaq taef ngaeq ngaeq jawr nya laer ngar tiq ghaq taef noeq le maqngeur nar. Ok, lawr, tiqpov nar ghawqmuiq muiq jeq khawf ni jav mya lawr nar ghawqmya pov. Lawr, ngar yawqha zaq laer aer nya mae laf. Ghawqmuiq muiq jeq khawf ni jav mya de lawr nar, heu nar beu aqdui ha tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu dawqpae taeq ni jawrgar bi dur mawf mya laer aer ma lawr. Lawr nar tiqkawv lof-aer ghaq bi, tiqkawv lof-aer ghaq yur laer ghae lawr. Aqdui ha tiq ghaq tir-aq ghaq yur geuf kar-eu. Uqcif yawmuiq de jeq lawr, yufkhav laer ghae-eu jeq nga lawr. Uqcif yawmuiq de, Miqyaer bosav de. Ok. Aqmeq, aqmeq jeq. Paqma sanqbof lawhmq nmr-a ceuv gui nya lawr. Aqmeq laer gui mae. Paqma dir. Aqmeq laer gui mae. Heu nar nuinoeq noeqtaq taef-a lawr. Ok. Guiqlanq bi sar caw mawf jeq bofdav laf-awr, bofdav laf deuq-anr baenae ghaq bif mawf nar khawf ghaq bif ghae-awq lawr. Kar nawr arsaq saq ngae tiqkawv lof par guiqlanq taef-a. Aer gar nymrcif aqdui haq nae dzeurlaf jawr-anr baenae maqaer jir-euq 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer baenae lawr. Yawshawr yaerbof lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, yawshawr yaerbof heu ghawqmya khof maqngeur siq lawr dovlar-eu lawr. Yaerdawq khawqnymr baenae oeq haw deuq nar, oeq haw oeq haw oeq oeq jawr deuq nar khawfni zeur nya taef-a lawr. Nar tiqdmq tiq yar baf taef-a lawr. Maqngeur nar khawfni aqter oe nae ya hawle nga lawr lawr, maqpoeq-a maqpoeq-a lawr. Geufmawf nar daef-aer daef khawqgm sanqbof nae boftaq laf-a lawr. 1 Tirmorseq lawr, 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer baenae lof aertaq nga lawr. ภาษาไทย de, ภาษาไทย nar 1 ทิโมธี lawr, 1 ทิโมธี บทที่ 4 ข้อที่ 12 นะคะ Ok. Aqjeq laer aertaq nga nar, nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae aqcawq nae yaeqbawq-aer taqbi hawdoer lawr. Aqgeu jeq aqgeu jeq taqbi hawdoer laer taq nga nar, ngaeq-awr tmr-eu paw, mr-awr shaq-euq paw, gaq-eu paw, saflar paw, jan-anr paw hawr-eu shawrjaev ni daef-eu paw, jan-eu tsawrhaq nawq-anr hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf paq-aer daef-awq. Teulof-aer taq nga. Dzeurlaf jawr bae nar beu ngaeq-awr tmr-eu paw hawr-eu mr-awr shaq-eu paw laer aerkeuv maqlawr. Aqdui ardanq bae gar nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae laer aertaq nga lawr. Aqsur-aq, aqsur noeqtaq nya-aer ngar aqjeq laer par-aq laer, aqsur noeqtaq nya nga laer, jeq janr nae paq nga. Jeq janr nae paq nga. Kanqkaq nmr maqbif nya nga yawnyir deuq-anr lawr. Lafkawr taev naeq ma, lafkawr taev naeq ma. Teulof ya aernaeq nga, aqyuif nyir deuq jir bi taev caw-aer ngar taev maqtaev. Lafsawq bifnaeq ma lafsawq. Tar heugar oe nar beu sarle nya taef-a lawr. Dzeurlaf jawr bae nae, nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae laer aer gar ngar aqjeq laer yupar-aq, ngar aqjeq laer yupar-aq de lawr. Ngaeq-awr tmr-eu paw, mr-awr shar-eu paw laer hmq bae nae aer dzeur ma. Nar iqnan nar aqgeu hmq bae nae irtsaf nga aernar, gaq-eu paw. Teunae nar ngaeq ngaeq-aer maqpar jawr ma yawnyir deuq tiq hmq tiq hmq bi ngaeq nar khawf, tiq hmq tiq hmq-aer ghaq bif, tiq hmq tiq hmq-aer guiqlanq dawqmaeq nar khawfni, aqsur maqjir coer-eu heu lawr kawrma ya ir nga de-a. Gaq-eu paw, saflar paw, jan paw hawr nae shawrjaev ni daef-eu paw laer nga lawr. Nymrcif ngaeq jir ma. Har nar jawr bae nae khawfni hmq tae ngaeq ngae jawr nar, daef daef lar nga teu-awq. Yawqhmq yawq bae yawshuif shuif laer ghae jeq ya janr nga lawr. Ok. Aqsur noeqtaq nya-aer beuqlaf duidui nga de lawr. Gaq-eu paw, aqyuif aqnyir deuq jawrsar noeq nya-a lawr. Uqshoe laftav paw nar beu, nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer taqbi hawdoer. Nymr pov nar gaq-eu paw, gaq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae, aqdui ya sharnoeq-a lawr. Heu-anr sharnoeq haw ma-eu รายการ mirnae gaq-eu heu, gaq-eu jeq-eu garkawv-anr sharnoeq haw ma laer ya aer nga. gaq-eu jeq, gaq-eu jeq nar, ardanq bae ngae nae ngar beu gaq-eu ngaq jeq jar mrdov ห้าภาษารัก laer aer nga lawr, taqpawf nar beu, heugawr deuq-anr baenae narhaq-euq sawr jawrlawr maqsiq. ห้าภาษารัก, gaq-eu ngaq jeq laer aer nga. Ghawqmya jeq jav mae lawr. Jeq-a, aqda aqma gaq-eu jeq laer jav mae lawr. Maernmr gaq-eu jeq laer jav mae lawr. Nar, cawq gaq-eu jeq laer jav mae lawr. Hawr nae, yawjeq tiqjeq nar, aqbur aqli gaq-eu jeq laer jav mae lawr. Nar hawr nae, ngaq jeq tiqjeq-aer saqsaq-aer nar beu, gaq-eu aqkaqpeq aer lawr. Tar-aer nar siq. Tar-aer nar ภาษาไทย pawnae aer gaq lawr. Awr jeq, taq-aer pawnae aer mae ngar jir ni, maqjan tsawrhaq aernar beu สี่ภาษารัก laer tov lof-aer taf yawqha lawr. Ngaq hmq tiq hmq nar Miqyaer-euq gaq-eu jeq pyeuf mirnae yawqha maqsiq nya-anr nga, yawnyir dawq lawr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-aq. Nar teumirnae ห้าภาษารัก heu nar, gaq-eu ngaq jeq heu nar, Kalizaq deuq Miqyaer-anr siqnya-eu deuq ghaq bif gar tov lof-aer gar anr mae aer lawr. Heumyav gar nae huiqdzaeq dzaeq jeq-aq Miqyaer-euq gaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Gaq-eu jeq teu-aq, aqyaer yawhuiq jeq pyeuf nga lawr lawr. Aqma aqda naeq-aer tiqkawv lof-aer maqghoer maqgaq nya nar khawfni, gardzaq garkawv jav lawr. Aqjeq nga siq yawqjir maernmr deuq naeq-aer maqgaq nya-eu nar khawf, maqghoer maqgaq nar khawf gardzaq garkawv jav lawr. Nar aqjeq siq, cawq de, bawgawq cuif yaer lawr maernmr, aqcawq ngeur mae, aqjeq laer kur-eu nawmaf lawr. Teudeuq-awq tiqkawv lof-aer gar mrcawq khawf muiq-ar aer ma. Maqghoer maqgaq nya nar gardzaq garkawv jav mae lawr. Yawmuiq par maqghoer maqgaq nya nar, nar aqjeq siq, aqbur aqli miqsawr yawyaq, miqsawr yawyaq aer nga lawr. Miqsawr yawyaq jeq nga jeq, miqsawr yawzaq. Maqghoer maqgaq nya nar khawfni, pyavlar ghawq-ir pyav-ir sav-ir khawfni jav ganq nga lawr. Arnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqsiq nya nar ngar dzae daefzir kawv smq, saflar kawv smq, yawqjeq nar kawv smq, yawqjeq navluf yawf ngaef pyeuf nga lawr. Teumirnae gaq-eu jeq teu-aq, lawr yawkawr kawr ya aer ngeur nar, aqdui-euq siq pyeuf nga lawr. Aqdui-euq siq mawrdo aqdui siq maqanr nar, daefnya mae lor yawnyir deuq lawr. Maqdaef nya de, siq maqloq siq aqjeq nga, siq maqner muiq nar khawfni aer ma, maqmuiq nga. Nar teumirnae gaq-eu jeq khawfni tov lof dur nga lawr. Aqdui daefzir lafkhoer nawr gaq-eu jeq leu hae ngar heunavni yawkawr kawr laer ngaeq ngaeq-ir ma. Nawr aqjeq siqnya peur mawf, aqjeq ngaeq peur mawf, aqjeq sharnoeq luf nya lawr. Gaq-eu garkawv taf-aer nae nawr boflar nya taef-a. Kar nawr guimawr nar de, ngar guimawr nar, tiqkawv lof-aer par ja sawr ma. Ngar tiq ghaq taef taqbi ja laer aer maqle nga de. Gaq-eu jeq teu aqdui-euq siq lof dur nga laer aermawf mya lawr. Teu gaq-eu jeq maqanr nar tsawrhaq yaf teu-aq, yawf ngaef lawr, yawf ngaef nar, ghawqmya pov gaq-eu jeq maqanr khoerghaq ngaq-anr maqgaq nga, aqja yawfjir ngaq-anr baenae maqgaq nga, ngaq-euq maernmr ngaq-anr bae maqgaq nga, maqcawba naeq nga laer maqsiq-aer, jeq nga ngaq-euq cawqdeuq ngaq-anr maqgaq nga laer, khoerghaq ngaq-anr maqgaq nga, khoerghaq ngaq-anr maqgaq mir heulof janr nga laer baqda barnae, yawqhar yawqha saef-eu tsawrhaq lawr. Yawqhar yawqha khawf maqgaq-eu mirnae saef lar nga yawqhar yawqha lawr. Nar iqnan keuvni aqjeq mirnae yawqhar yawqha saef-eu tsawrhaq jawr nga ler teu, aqjeq-eu garkawv baqda barnae yawqhar saef nga ler teu laer haeq ngar nyoeq-aer naeq nar, gaq-eu jeq maqsiq nya maqsiq duq mirnae, yawqhar yawqha khawf maqgaq nya-eu mirnae, tov lof ya aer nga. Yawqhar yawqha gaqnya ngeur nar, yawqha daefzir baenae aqjeq nga, lavsav nga lawr. Yawqha daefzir baenae hawpir uvlanr uvkaq uvlanr naeq nga lawr. Aqdui ghawqmya pov yawqha yawqha maqgaq-eu mirnae daefcawv taq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae lawr. Yawf paqma jir nar tov noeq mae laf nar maqnoeq ya lawr. Yawqghaq navluf mr-eu sar-eu khoer yawqha gharduq mr, yawqha nawr iqnan gar mr-eu teu, yawqha gharduq mr nga teu. Nawr aqma da gharduq mr ma, yawqha zaq gharduq mr ma laer khawfni nawq gharduq khawfni pyeuf nga lawr. Gaq-eu jeq anr nga le gar bae. Nawr aqjeq mr sar maqkaq, aqdui aqjeq mr sar maqkaq, gaq-eu jeq heu aqter paqmar dirhaw nar de. Aqter mawr-a nga lawr. Yawjeq majeq nawr pyurshuir myawqganq-anr bae gaq teu ngawqni ya sharnoeq nga lawr. Ardzaeq-aer gaq dzeur nar yawqha-anr maqgaq ni pyeuf-ir nya nga lawr. Pyurshuir myawqganq bae nae gaq nar-aer ma, aqjeq khawfni mr peuq-eu, aqjeq khawfni janr peuq-eu lawr. Kar nawba gar hawluf-eu nga bae nae aqjeq ngaeq-ir laer jir nga siq lawr. Aerkhawf ni jeq maqngar, bi sharnoeq mawf mya-aer lawr. Pyurshuir myawqganq-anr bae ardzaeq-aer gaq-eu ngeur nar, nawq-eu daefzir-anr bae nae maqgaq nyani pyeuf-ir la-aer lawr. Tiqjeq-ir maqhmq-a, maqhawsaq laer tov lof pyeuf-ir shaw nya nga-aer lawr. Teumirnae yawqha gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq khawfni yagaq nga lawr-aer lawr. Sanqpaq Yeqsur aernya lawr, lawr, Paqliqsaer deuq nae narhaq naeq maeq lawr. Yawbae nae, teu aqjeq Irsaqleqlav tsawrhaq nar beu zanrdawq khofdawq myavni jav mae lawr. Nae khawfni khoermyavni jav gar aqjeq laer Morseq tiqpov parle ngae tserdawq taerlar pyeufnaeq mae lawr. Lawr nar, teumyav dawq jav gar nae laer narhaq naeq mae lawr. Aqgeu dawq huiqdzaeq-a laer narhaq naeq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aerkhawf nae, Miqyaer gaq-awr, lawr, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaqnya, lawr, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaqnya teu dawq mae laer nga. Yawcov cov-aer ya aer keuv nar, gaq-eu zanrdawq khofdawq hmq huiqdzaeq dzaeq mae laer aer ngeur nga lawr. Teumirnae gaq-eu jeq khar aryaer dawr huiq nga laer nae mawf mya lawr. Nawr gaq-eu jeq maqanr ngeur nar tiqjeq mrshar jeq maqpyeuf laer lawr. Ok, aqjeq kawrmar ya ir tawq nga de. Saflar-euq garkawv tafler nae, aqyuif aqnyir deuq saflar-ar nar, aqjeq laer sharnoeq nya-ir. Saflar teu mawrhaw tsawrhaq jawr mae lor. Saflar teu jov ghoer-a laer myavnuiv tsof mae lor. Uqduq tsof mae laf. Tov lor-awq, sharnoeq haw maqsiq-aer lawr. Aerkhawf nymrcif aermawf, nymrcif ja keuv mawf-eu ngeur nar saflar laer aer heu-a lawr. Aqdui Kalizaq pyeuf-eu mirnae lawr, nar aqsur-aq heugar baenae hawluf-eu Kalizaq maqpyeuf-eu jawr lawr maqsiq-aer lawr. Aerkhawf ni, nawr beu Kalizaq-euq maeq-eu gar laf-anr shawq mirnae, narhaq-awq, narhaq jav narhaq nga lawr. Nar, aerkhawf ni aqjox sharnoeq nya laer khawf bof nya taef-a de-aer lawr. Tiqjeq maqngar, ngar aerkhof nya jeq ngar aerkhof-awr, ngar maeq aerkhof nya jeq ngar khawf ni povtser laf-awr nae aerkhof naeqlar taef-a lawr. Saflar aernar beu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq hawr nae Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq zawr beugar, awqcoer aer-eu lof-aer aryuif miqpeu aer nga lawr. Ngar cuiv ยกตัวอย่าง de lawr yeu de. Aqdui yawqjir lafkhoer Kalizaq taef maqpyeuf ngeur nar, aqjeq paq nga, yawzanr yawf khawf ni tawq-eu tsawrhaq jawr, yawqjeq yawf-anr jan-eu tsawrhaq jawr, lawr, tov lof-aer jawr nar, yawr beugar lawr, paqmar dir zawr beugar nar, saflar heu maqle tsaf nya nga lawr. Lof-aer, heulof-aer baqda bar nae, heu ya sharnoeq lor, heu aqjox tsaqler paq nga laer ya sharnoeq maqaer, aqdui aqyawf ha khawf ni kakhof-eu jeq biza mawf mirnae khawf maqaer, tov lof-aer aer ma, ghawqmya jeq noeqlar nya nya. Nar heu mr baenae aermawf-a lawr. Nar teumirnae laer aernaeq mawf nya. Zaqguq pyeuf-eu deuq-a lawr, maqngeur nar nymq-mr taef nga dzeur-eu deuq khawf ni maqngeur lawr. Ghawqmya pov, taef nga dzeur-euq nar aqjox barjanr laer paq-aer lar, keuv ma lawr. Aqjeq paq nga, daefzir kur kur par paw laer tov-aer nga lawr. Aqdui saflar tiqkawv lof-aer dur-eu pov nar zawr muiq mae lawr. Aqdui Yeqsur Kali-anr bae jan-eu lawr, Miqyaer-anr bae nae jan-eu, aqdui tiqkawv lof-aer can-eu garma-anr bae pov nya nar lawr. Nar ngar beu teunav nar maqhawr jeq nya nga lawr. Nawq ngar jir ni zaqguq pyeuf-eu mirnae, aqkar tiqnan ngar heulof maeqmaeq-aer jawr nga laer-a. Tiqnan ngar ghaq-aer maqzif mirnae laer parpyeuf nya maqsiq-awr lawr. Yawqha teumirnae guiqlanq yawkhav khav-aer ya sharcawq nga lawr. Nawr khawf ni ngar khawf ni aqjeq nga aernar, ngar tiqdawq ymq ngeur nar, lawr, ngar Miqyaer อันดับหนึ่ง bi lar mawf mya laer tov ngaeq ma nga. Ngaq-euq nuinoeq nuidur nae ความรู้สึก laer nga lawr. Ngaq-euq ความรู้สึก nae ngar maqtser laer lawr, tov lof-aer tov hawjeq mya. Nar, Miqyaer-anr bae nae aqter ya anaeq nga lawr. Lawr nar, ghawqmya pov nuinoeq nuidur bae cantaeq ir-eu lawr, ngar heughaq-anr bae nae cawr mya mawf mya aernar, heughaq nae cantaeq ir, aqjeq jan maqjan khawf maqpar tser nga khoer-aq lawr, cantaeq ir nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawr, bi sharnoeq haw mawf mya. Nawr saflar tiqkawv lof-aer dur-eu gar hawkar-eu lawr, aqdui arsaq saq-aer ngae maqya saq, maqya hawjeq paq. Hawr nae nymr hawr-eu aqjeq paq nga taef nga dzeur tiqkawv lof-aer daefzir daeftaf dzeur arlawr, teulof ghae dzeur dzeur-eu ngeur nar khawf ni aqdui guiqlanq sharcaw tiq hmq loq nga lawr lawr. Or, byaerdzae nae jeq paq nga, dawq tsawrhaq yurpar ir la. Tov maqngeur, tov maqngeur arlawr. Guiqlanq yawkhav khav sharcaw nga lawr, yawf daefpov daefpar arlawr, hawjeq yani, hawr nae tiqghaq nar laer par noeq siq. Ur maqjan tsawrhaq yurya-awr nae aqyawf bi janlar ni aqdui janrnya nar ngar jeq zawr muiq maqngeur-a lor nar, zawr muiq mae nyir deuq arlawr, zawr muiq mae te arlawr. Aerkhawf ni aqdui jan tsawrhaq ardanqbae ngae nae tov pov nar beu zawr muiq nga lawr. Aqjeq paq nga, noeqmuiq mya, noeqmuiq mya de arlawr. Tiqghaq nar jan hawr nae maqjan tiqkawv lof-aer daefzir daeftaf nga tiqjawr, maqjan-eu-aq, janlar ni aqdui daefzir daefmawr naeq nya nar ngar jeq zawr muiq mae arlawr, zawr muiq mae. Yawkhav jaceuq nya arlawr, heulof-aer tsawrhaq-anr baenae nar, aermawf geuf nar beu ardanqbae ngae nae ya tser nga lawr. Ok, nar hawr nae hae jan paw laer nga, maqpar aer ma ma leugar baenae awqshoe ba jan-awr nae saflar laer aer-eu mirnae lawr jan, yawf awq laer parya nar khawf ni jan mirtsaq khoertav jan jeq ghawqmyani jav mae lawr. Aqbawr yawngof yawngaq-ar civ ghae nar khawf ni jan mae lawr. Khoer heu maqsiq laer jan mae lawr lawr. Khoernar beu yawqha jan-anr jeq pyeuf nga lawr. Nar yawqha paqma dir Miqyaer maqsiq nya-eu mir nga laer aqdui siqnya-awr nae ghovshaw-awr nae arlawr guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw naeq nga lawr. Aqyuif nyir deuq guiqlanq sharcaw nga lawr. Jeq-anr ngaq gharduq taef maqngeur. Jeq, aqma aqda gharduq yawjir gharduq huiqler huiqler nar beu, aqjeq paq nga, pu-euq gharduq, hawr nae จังหวัด gharduq, ประเทศ gharduq, mirkhanq khanqlan ni-eu gharduq, mirtsaq heusiq-eu gharduq laer sharcaw sher arlawr. Tiqtiv tar tiqtiv Miqyaer-euq kakhof-eu jeq zanya ni laer aqdui ya sharcaw nga de arlawr. Ok, kawrma ya ir nga, kawrma ir ma de. Shawrjaev ni daef-eu paw, shawrjaev ni daef-eu paw nar ghawqmya pov yawkawr kawr noeqdov lar ngeur nar maeqpyawq cirjawf ni maqngeur. Yawshawr shawr laer maeqdov puf shawr puf shawr-aer, ircuf juif shawr juif shawr-aer daef-eu heulof noeqmawr lar mya lawr. Yawshawr shawr-aer daef nar yawkawr kawr ya-aer keuv nar de heulof noeq lar mya lawr lawr. Yawmyaq pov danrtav bae le ngae, zaqdeuq hawmuiq muiq mirtsaq muiq nar beu maeqpyawq heu aqmir khaqlav byaf lof-aer jawr mae lawr. Ngar ghawqmya pov maqmuiq-eu baenae, dawqdae mur ghof gha ler ngae lawr. Zaqdeuq cirjawf ni-euq jeq nga mirtsaq bae muiq-euq lor yarngae ir nae, juipanq juipanr jir nae muiq nar tiqdeuq nar gar mr ir nae ghofle. Cirjawf ni lawr, teu mq baenae noeqler taef-a lawr. Hawr nae beugar nar beu ircuf jeq shawr-eu laer beugar nga lawr. Nar iq tiqjeq paq-aer keuv nar beu, yuftaf jawrtaf-euq paw lor arlawr nar, teu shawrjaev ni yajawr nga lawr aqdui lawr. Miqyaer aqdui haq-anr baenae lafsawq zawr muiq jeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui jir-eu arlawr tiqkawv lof-aer jeqcaer maqbar nar beu arlawr heugar deuq-anr hawluf deuq nar myaqmyaq ni nar jeqcaer bar jir-euq deuq hawr nae jeq paq nga. Tiqkawv lof-aer cawq yurbaw jir-eu deuq taef hawluf jeq nga lawr nar tsawrkhav deuq taef nar, aqdui-euq zaq baenae bimaeq mawf mya laer aer ma lawr arlawr. Aqdui maqtaef nga siq arlawr teulof maqya jawr taf laer ghae teulof-aer yamaeq nga lawr. Ngeur nar beu dawrcoeni aer ma lawr nyir deuq arlawr. Paqma jir nar ngaq lof ghae arkhof heu nav taef ghae teulof ghae ngaeq ngaeq-aer tov maeqnaeq paq-aer tmq nmr maqgeuf ya. Aerkhawf ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer nae lof ghaq bif mawf mya arlawr aqdui shawrjaev ni yadaef nga lawr. Khoernav maqtser-aq, saflar awqsoeq laftav gar ya ghofle nga. Awqsoeq arciv ngaeq-anr-eu mya. Saflar pawjir ni shawrjaev ni yadaef nga. Aqyuif aqnyir deuq nawr iqnan nargawr lar-euq mya ler laer aernar, arlawr, nawr nyirpaq safma ghoe ma laq? Nawr aqjeq ma nga nae tor khoerjeq tor gar nawr ghoe-ir luf le laf nymq keuvni, nawr maqshawr-eu tiqjeq pyeuf mae. Dawrcoeni aernaeq, nawr maqshawr-eu tiqjeq pyeuf, nawq-eu saflar naeq-aer jawf-ir-euq arlawr, Miqyaer-anr baenae lavjawf-eu tiqjeq pyeuf-ir shawr nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr nymq janrluf ngeur nar noeqpov noeqpar-awq arlawr, noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer-anr baenae taer ghoe kar-euq arlawr. Teumirnae aqdui or narlar shawq mya nar, javghaq mawq-awr jawrgar ir laer ya ir yamq tsaqlar nar beu ya ir nga lawr. Or nar saef le gar nae ni, aqjeq paq nga mawq-awr jawrgar maqir ni tov maqya ghae nga lawr. Aqdui jir nae-eu guiqlanq shar-eu lafkhoer arlawr, aqdui jan-eu lafkhoer arlawr, Miqyaer baenae shar-awr nae arlawr, Miqyaer baenae aqjeq laer khawf sharnya taef-a. Nawr Miqyaer mawq-eu ghaq laf deuq-anr ghoe-awr arlawr, jaqkeuv ka deuq-anr ghoe-awr nae nargawr goq mawr nyani lor, aqjeq narluf nga laer cawduq naeq-awr nae, khoer hmq baenae lavsav nyani gharduq laf laer khawf ni ya shar caw nga lawr. Teumirnae yawqjeq yawq-anr ghoe ir-eu laer tov-eu gar tiqbawf maqtsaq arlawr, Miqyaer-anr baenae lavjawf-eu jeq pyeuf-ir shawq nga. Teumirnae aermawf geuf nar beu saflar shawrjaev ni daef-eu laer tov lof teu hmq baenae aer geuf ma de arlawr. Nymrcif nar, yaerbof heudeuq lafkhoer nar jir shawq nga. Nae aqsurghaq ngar hawr-eu tser, aqsurghaq ngar dzeurlaf jawr-anr baenae zaqguq pyeuf-eu mirnae, or ngar tiqpov yaguiq ngar siq. Nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae cawq nae yabaw saerlu-aer taqbi hawdoer laer aertaq gar armyav jeq jav nga laer lawr, tiqpov par gui bar siq-aer dawr. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer laer aertaq-euq mae. Nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae, aqcawq nae yaeqbawq-aer taqbi hawdoer. Ngaeq-awr tmr-eu paw, mr-awr shar-eu paw, gaq-eu paw, saflar paw, jan-eu paw hawr-eu shawrjaev ni daef-eu paw, jan-eu tsawrhaq nawq-anr hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf paq-aer daef-awq laer taq nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq, ngar te khawf de lawr. Teu hmq aqgeu deuq bae paf taq le. Baqsar pyaeq ma lawr, พี่อายุเท่าไหร่ laer paf pyov taq nae bijav. Baqsar pyaeq ma lawr. Ok. Naeq ngar aqsurghaq hawjeq laf nga laer haw. Tawq tawq tawq, or, paqsaq paqma khawfni par bof laf nga siq. Mam sanqbof jir lawr. Paqma dir nar ngar nyiq dar keuvni jawr haw maqde, nyiq deuq-aer khawfni ngaer jir mya, ngaer jir mya de lawr. โอเค อาเมน ช่วยอธิษฐานเผื่อฉันหน่อยนะ นะคะ ฉันชื่อ Budum Budum laer laf. โอเค Budum นะคะ Gele อ๋อ ฉันเจ็บมือมานานหลายเดือนแล้ว ไปหาหมอมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่หายสักที ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานค่ะ โอเค Ngar te bof dov-a de lawr, ngar te bof dov-a nyir deuq. Deuq bae par panq byov-aer nga. Ok. พี่ Budum โอเคนะคะ อธิษฐานเผื่อมือ เจ็บมือ laer ma de, เจ็บมือนะคะ โอเค เจ็บมือเนาะ Ngar khawf sharluf-eu nga khof byanlar-euq ma jaer lawr. Ok, zawr muiq nga daef lawr, maqghaq maqba-aer arlawr, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr lafkhoer sharcaw arlawr. ยอมรับว่าทุกคนที่มาสอนมีฝ่ายวิญญาณที่เติบโตมากๆเลยครับ ไม่เหมือนเพิ่งฝึกงานเลยครับ สุดยอดจริงๆค่ะทุกคน Jeq. โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ Nar tiqkawv lof-aer jawrgar dur nya de, Miqyaer bosav taef-a de arlawr. Zawr muiq nga lawr, tiqkawv lof jawrgar dur mya jer. Ngar taeq tae maqjawr nya. Ngar lir tiq ghaq laer, lo nae coeqsaef haw, ngar lir tiq ghaq lo nae coeqsaef haw, baqda, gar baq nya, saqlaq, awr jeq ardov doq laer ghaq-awr, aqli coeqsaef-euq mirnae, nawq-eu zaq laer geuf nga-awr. Ngaqli tiq ghaq lo nae coeqsaef. Aermawf geuf nar beu, nawqli-anr baenae aqcawq nae coeqsaef-a laer geuf, tov lof-aer geuf jeq nga lawr. Ghaq baq nya. โอเคนะคะ ยังไม่เข้าใจคำถามครับ คำถามอะไรคะ คำถามอะไร บอกมาได้นะคะ Nawr Kalizaq pyeuf-eu mirnae aqcawq nae taqbi haw-eu laer. Or, haeq, ngar myan bof lar nga laer haw-eu ma. Lafkawv taev naeq kar, aqnyir deuq tiqkawv lof-aer lafkawv taev ma de. Ngar tiq ghaq taev taqbi taev, ngar tiq ghaq taev taev laer taqbi siqnya de. Miqyaer paq-aer ma, nga lar. Zawr mq nga lawr, nawr Kalizaq pyeuf-eu mirnae aqcawq nae yaeqbawq-aer taqbi hawdoer jeq lawr, jalaer. Ngaeqtmq paw, mursav paw, janq paw, saflar paw. Ngar ghaq paq ngae sawq mya. Ngaeqtmq paw, mursav paw, gaq paw, saflar paw, janq paw hawr-eu shawrjaev ni daef paw arlawr. Nawr jan tsawrhaq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf paq-aer daef-awq laer aertaq arlawr. Zawr mq nga de arlawr, aqjeq laer khoer maqpar gui ma, aqkar nmr baqpar gui banq jeq nga siq arlawr, tsawrmyanr jir. Ok. Yanrma-aer nuikhanr shir-eu jeq pyeufluf-eu aqkaqzaq-eu gharduq, aqkaqzaq gharduq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf nga jeq arlawr. Nga arlawr, tiqnan sar tiqnan aqdui aqkaqzaq khawfni Miqyaer siqnya baqda baenae Miqyaer aqdui haq-anr baenae guiqlanq biluf nga laer mawrlar mya lawr. Arlawr, Miqyaer aqyawf-anr baenae bisiqnya ni gharduq maqaer, ma aqyawf-euq garma-anr sheuqkhof naeqlaf mirnae yawmuiq nga de arlawr. Haer jeq lawr, heu nar YouTube paw nae hawluf jeq nga arlawr. Paqma paw, maqmuiq paw jawr nae haw-eu jeq nga arlawr. Haer jeq, YouTube paw ni khawf haw-eu tsawrhaq jawr-a daef, iqnyir dawq arlawr, YouTube nae khawfni, Facebook paw maqhaw nya ngeur nar, YouTube paw nae khawfni arlawr, sarcaf sarcaf haw nya taef-a laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mya. สวัสดีครับ jeq lawr, พระเจ้าอวยพรครับ jeq, ครับ พระเจ้าอวยพรครับ Ngeurmae zawr beugar mae de arlawr, awqsoe aer-eu gar jeq nga. Saflar maqdur ler-eu mirnae beugar-eu jeq zawr jav-eu mae laer aer-eu gar arlawr. ใช่แล้วครับ นะ รอคู่พระพรจากพระเจ้าสำคัญสุดๆ ขนาดความเชื่อเดียวกัน แต่ละระดับความเชื่อไม่เท่ากัน ยังมีปัญหาเลยครับ jeq lawr, ประสบการณ์จากชีวิตส่วนตัวเลยครับ jeq lawr. Aqyawf aernar beu, ardov ghaq aernar beu, awqsoe, aqjeq paq nga, haeq par ngaer mya nga jir ni, miqsawr yawzaq laer, คู่ชีวิต laer nga lawr, aqnyir deuq ghovshaw mya la. Haer par ngaer mya, sharsuq ni ngaeq gar nae-awq ni par ngaer lar jir, teulof par ngaer lar nya nya, iqbax sharpyaeq ma. Aermawf geuf nar beu, daefzir tiqkawv lof-aer daeftaf tsawrhaq pov-eu teu arlawr, jan tsawrhaq baenae maqngeur arlawr, haer maqngeur, maqjan tsawrhaq maqngeur, jan tsawrhaq pov teu zawr muiq mae laer nya-awr, aqyawf aernya-eu, aqyawf daef, Miqyaer baenae siqnya-eu tsawrhaq khawfni jan-eu arlawr, jan artiv tiqkawv lof maqdur ler-eu mirnae aer ma, teu khawfni zawr saq mya jeq aqyawf nya lawr, aqyawf-euq daefzir-anr nae tafler-awr nae ghaq aermawf-eu jeq pyeuf ma laer tov-aer nga arlawr. Arlawr, พี่นนท์ laer kur nga de arlawr. Nuima-anr deuqlar ni maeqnya mir-a jeq, Miqyaer bosav jeq arlawr, Miqyaer bosav de arlawr. Awqshoe yufkhav ma laer aer-eu khoerghaq pyeuf jeq nga arlawr. Nymr kanr maq yufkhav jawr jeq nga siq arlawr. Nar, ok, jasiq, siqyoeq saeq-eu garkawv narhaq mawfnya ni-eu jeq, siqyoeq saeq-eu garkawv la. Ok, khaqnav jawq baenae ngar boftaq ma mar siqyoeq saeq-eu garkawv de arlawr, khaqnav jawr. Siqyoeq saeq-eu, ok, khaqnav jawr baenae siqyoeq saeq-eu garkawv aqdui ja sawr geuf-a mar mar lawr. Aqgeu jeq garkawv sharnoeq haw mawfnya laer bofdav laf nya taef arlawr. Kano khaqnav jawr nar jawr baenae aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq haw sharnoeq haw-aer hawjeq lar taef-a. Haer haer jeq arlawr, haer de arlawr. ฉันยังต้องการที่จะให้ paqmar pawnae plaev laf ler jeq nga arlawr, jeq haer maqsiq, jeq haer maqsiq. สวัสดีค่ะ jeq arlawr, สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ Mirnan jawq hawr ngae nan jawq dawq ya ngaeq nya. Yeqsur Kali baenae nawr aqgeu ngae hageuf lawr khawfni, Yeqsur Kali nawq hageuf lof-aer nawr khawfni nymr hawr lar-anr khawfni ngar nawq hageuf ma de. Hageuf ma de, aqyuif aqnyir yawqha navluf hageuf ma laf lawr. Nymr hawr lar-anr deuq khawfni tsawrhaq jawr nga hageuf ma-aq. ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกเวลานะคะ jeq lawr, ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Guiqlanq bifnaeq luf-ur de, saqlaqma-awr narhaq luf ma de jeq lawr, guiqlanq huiq ma de arlawr yawqha. Aqdui heulof-aer tiqkawv lof-aer laf-anr laf-anr-aer dawq ngaeqcawq lar heu zawr muiq mya laer aernaeq mawf mya nyir deuq lawr. Tiqkawv lof-aer jacawq heu aqdui cawq ya cawq taf gar dur mya lawr lawr. Nar hawr nae, paqmaqdir ngaq bae lafnyir mawr-eu ngeur nar, saqlaq ma-or laer maqkur khawf geur nya taef-a. Aqnyir laq maqngeur nar khawf aqbur laq laer khawf kur nya taef-a de lawr. Ardov deuq maqngeur nar, aqjeq paq nga, aqbawr deuq lor aer ma tsawrkhav khavlar aqli deuq nar beu aqnyir laer khawf kur nya taef-a lawr. Nar aqbur deuq nar beu laer anrler yawawq mya lawr, aqdui aqbur mirnae lawr. Ngar khawf ni aqbur mirnae, aqbur lar aqbur deuq laer kur nya taef-a de lawr. Nar aqnyir laer khawf kur nya taef-a jeq ma ngar lawr, tiqkawv lof-aer hawjeq taef-a. Aqjeq ไม่มีคำว่าสายในพระคริสต์ครับ jeq lawr, ไม่มีนะครับ Miqyaer lafkhoer aryamq dzeur ir-euq laer maqjav jeq lawr. Ok, aqmeq jeq hageuf luf ma jeq, hageuf ma jeq de lawr. Nymq hawr lar-anr deuq-awr nae hageuf ma jeq lawr. Ok, nymrcif-aer lafkhoer tiqkawv lof-aer yamawr dzoer-eu mirnae khawf, guiqlanq zawr heu mya nyir deuq de lawr. Ghaenya lawnmr-aq, heugar baenae ghawqmya jeq dzeurlaf-eu tiqkhof nyiq khof, dzeurlaf byaer saq nmr dzeurlaf khof hawr bi taeq nga siq lawr. Ghawqmya khof mya, aqma armaf khawf, aqma armaf khawf maqjanr nya, aqda armaf khawf maqjanr nya, zaqguq armaf khawf maqjanr nya ni, ghawqmya khof mya dzeurlaf-eu lawr. Aqdui gharduq guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw nga. Nargawr, โควิด nargawr hmq baqda bar nae maqjanr nya nya aqyuif nyir deuq-aq. Nar teumirnae guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw nga. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer khawf ni ghawqmya jeq mrmr-aer jav khoer maqmr nyani pyeuf-ir taq mirnae lawr. Nar guv mirnae nya laq laer nmr, guv nmr maqngeur lawr. Aerkhawf ni yayanr-eu nga lawr, aqyuif nyir deuq laer. Aqdui haq yaerdawq khawf nymr lafkhoer teunav nar maqnoeq nga laer-aq, aerkhawf ni gar gaqjir gar taw jawr-eu เพื่อนบ้าน laer nga lawr. Aqdui-euq gaqjir gar taw jawr-eu nymr teu lawr. Nar yawqha gharduq khawf ni, yawqha guv mirnae lawr. Aqdui yawf khoerdeuq gharduq khawf yawkhav khav ya sharcaw nga lawr, aqyuif nyir deuq. Teumirnae guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw naeq nga. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer aqma armaf janrnya lawr, aqma armaf lafkhoer yawsawr aqyawf hawjawr maqsiq gar baenae hawluf-eu aqda armaf khawf, hawr nae zaqguq armaf khawf lawr. Nar janrkhof lar nyani khoernar maqtser nar, ABS 36 kawqpan nya larni laer lawr. Aqyuif nyir deuq lawr, par kur caw mawf mya. Yaerbof dzawle mawf-eu deuq dzawle nya taef-a lawr. Bala tiqsiq-anr, nawr aryamq maqjav nya ler, ngar pyaq yawfjir jawr mirnae aryamq maqjav nya ler dzaw mawf khawf, tiqbyan byan nymr jawr maqdzaw nya nya ler laer aer law hawr khawf ni, bala tiqsiq tiqpov dzaw jav mae. Dzawle kar-euq lawr, aqdui Miqyaer-euq mirkhanq-anr jeqhu pov kar-euq lawr. Bala tiqsiq-anr tiqpov arsaq saq ir-eu jawr-awr baenae yawjeq majeq bala tiqsiq lafkhoer baenae myaqmyaq nar beu oeq siq jav mae lawr. Nar tiqpov nar ngaq siq laf laer jav mae lawr. Heu oeq siq lafkhoer baenae, aqjeq ngaeq-a nga. Bala tiqsiq lafkhoer oeq jawr jav mae lawr. Oeq jawr jav gar khoer arsaq saq ir-eu oeq jawr tiqjawr mirnae smq nan dzawle taef. วันอังคาร ngae nan oe nae, jawrnan dzeur nyiq nan ngae oe nae, nyiq nan smq nan oeq nan ngae nan ya ghofler mae. Nar teumyav nan taef-a lawr, aqdui dzawle kar-euq dzawle mawf-eu deuq-a lawr. Nar tiqdawq nar bar เชียงใหม่ nae khawf ni lavlar dzawlar de, deuq lawr. Gar dawqpae jawr deuq marjaeq oe dzawle khawf gha. Hawr nae tiqpov tiqjeq paq-aer mawf nar, nawr yaerdawq khawf nymr lafkhoer baenae lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sar tafle mawf nar khawf ni sar tafle nya mae laer naeq mawf mya lawr. Aerkhawf ni nymq nar garma leugar baenae garma jan เพิ่ม nga nyir daq. Garma yawqha lar taqbav deuq lawr, garma laer kaqyaq-ir laer ghae nga. Nar teumirnae arcuiv khoer mirtsaq laer tov lof jav nga lawr. Laf-anr nya taef de lawr, laf-anr nae guiqlanq sar taflar nya taef laer kur cawq ma. Aerkhawf ni yasar noeq nga lawr, awqnar ni เสียง mya laq laer yawqha khawf ni aer ma. Aqjeq เสียง nar khawf ni yawqha yagaq yawqha tiq ya hawsaq nga lawr awr lawr. Nar yawqha teunav nar ma เสียง nawq oe nya mar nawq laer nar khawf oe-awr nae guiqlanq sar tafle nya taef de lawr. Khaqnar jawr khawf ni, khaqnar jawr-aer mya gar keuvlar jawr khawf ni, oe-awr nae guiqlanq sar tafle nya taef laer kur cawq ma. Ok, yaerbof dzaw gar nae ir-anr nae bar keuv ir byov ghae mya. Nymrcif aryamq arjeq smq ir dzeur-euq nga lawr, arjeq dzeur saw nga iqnan gar mr ir ghaqdoer mr doer ghawqmyani jawr taef-a lawr. Nar Miqyaer guiqlanq bif luf nymrcif ya narhaq baqda barnae ghaq za khawf ni muiq-a lawr. Aqdui daefzir yawqnan nar Miqyaer-euq dawq mr maqgui nya nya ler, ur heulof laer sof laer sof maqngaeq nya nya ler laer khawf ni nawr Miqyaer nae aryamq yuf tiq ghaq pyeuf ngeur nar, arlawr nawr ghaq yawshuif shuif laer za taef-a laer, ghaq bif mawf mya de arlawr. Guiqlanq maqsar caw siq-awr. Ok. Guiqlanq sharcaw gar le-anr ma ma-aer, ngar tiq ghaq taef taqbi sar de arlawr, yawjawr navluf ngar aer ma lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de arlawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq kar-eu gar baenae aerlaf-euq deuq lawr. Aqjeq nga, ngar gar tiqpov geu siq ma. Barsar pyaeq ma nyir deuq de. โอเค ขอฝากอธิษฐานเผื่อเราหน่อยค่ะ อธิษฐานเผื่ออะไรคะ ที่มือตรงนั้นหรือเปล่าคะ ที่เจ็บมือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อให้นะคะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวอธิษฐานเนี่ย เดี๋ยวทักทายเผื่อให้นะคะ สวัสดีครับทุกคน jeq arlawr. เปิดเรียน ABS เมื่อไหร่ครับ jeq พ่อสนใจไปเรียนครับ อ๋อ เปิดเรียน ABS นะคะ เราเริ่มแบบสมัครมาแล้วนะคะ น่ารอดู แน่ เราพยายามที่จะเปิดปีนี้นะคะ Ngar taqdawq tae par ngaeqsaef taq mya. ABS aqgeu ngae pan jer arlawr. ABS nar, ABS tae-aer teu มันมีหลาย ABS นะคะ ABS 4 bala tiqshir tiqpov dzaw laer geuf paq arlawr. Tiqbyan ni jawr nae khawf dzaw le nya mae de arlawr. Nar aerkhawf ni yawqjir baw tov-aer nar beu yawshaq nga lawr, aqdui ha aerkhawf ni shaq mya lawr arlawr. Nar ABS aqgeu ngae pan laer nar khawf ni, ngar jir teu nar maqnoeq taq nya nyir da arlawr. ABS 36 nar de, ABS 36 bala tiqshir tiqpov-ir de. Aerkhawf ni nymq-mr laer danqbae-awr nae aerlef luf mae, aqgeu aqsur ghaq jawrle laer lawr. Ngaq-anr baenae aerlef nya mae maqngeur nar-awq ni page hae nymq-mr khawf ni comment lef nya mae arlawr. Nymq-mr saqlaq ma burdawq gar baenae bi ngaeqcawq-ir taef-a arlawr, saqlaq ma burdawq siqnya taef-a arlawr arlawr. Ok, aqjeq laer geuf nga lawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga. Aerkhawf ni aqjeq garkawv laer ngaq jir maqguidov nya nya lawr. Narhaq luf mar de, Miqyaer bosav luf de jeq lawr, guiqlanq huiq mar de lar. สวัสดีค่ะพี่สาว lawr, สวัสดีค่ะพี่สาว jeq lawr, สวัสดีค่ะ Ok, aqjeq laer อ๋อ ไทรอยด์เป็นพิษ jeq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf laer, พี่พลอยนะคะ เดี๋ยวจะเรียกว่าพี่พลอยนะคะ พี่พลอยเนาะ ไทรอยด์นะคะ ไทรอยด์เป็นพิษ gar sharcaw naeqlaf jeq lawr. Aqjox-aer maqsiq dawq ngaq nmr maqsiq nya-aer khawf ni tsawrmyanr yagaq taef-aer khawf ni พิษ laer-anr mirnae, yawghae jeq mya laer noeq mya. Lawr tiqjeq maqngar Miqyaer siqnya taef-a lawr, ngar maqsiq nya khawf ni. Nar ghaq zalar nya de, Miqyaer guiqlanq keuvluf-eu jeq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma jeq arlawr. Kaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu geur mae arlawr. Nawmaf-anr hawhaw-aer ghaq baq-eu byov-ir mya jeq lawr, guiqlanq ma de lawr nar, laqkhaq caer mya lawr, ghaq yurduq khawf ni ya pyeuf-eu mirnae lawr, lawr ghaq yur nya taef de lawr. Ghaq zalar mya de, Miqyaer guiqlanq keuvluf-eu jeq lawr. ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ Ngar laf, nymq-mr de, nymq-mr yaerdawq khawf nymr baenae jawrluf ma arlawr. Yaerdawq khawf nymr gar เชียงราย lafkhoer aqsur-aq maqsiq nya maqsiq arlawr. Siqpar siqnya ma lor. Siqpar gar gardzer baenae jawr ma arlawr. Teulof mq nar maqaer nya nga jir ni-euq ตลาดประตูล้อ laer khawf jav nar, ตรงข้าม nar, ธนพิริยะ laer jav nar, aqcuiv laer ตรงข้าม laer khawf aer nya nga gawr hmq jir-euq nymq nar, Big C khawf ni, Big C khawf ni par jav lar nga siq. Big C maqngeur-a, Lotus pyeuf-a. Iqbax sharpyeuf ma, Lotus pyeuf laf arlawr. Yaerdawq khawf nymr laer, aqjeq paq nga leugar peq lawr, nymr aqdui-aq hawluf tmq baenae le-anr nae, lawgawr laftav paw ni jav mae lawr, lawr aqgeu deuq bae jav la laer gawr bae hawnya taef-a. Yawmuiq ngar de, jeq lawr guiqlanq huiq ma de, aqmeq. สวัสดีค่ะ ฝากอธิษฐานเผื่อเราหน่อยนะคะ พอดีว่าตอนนี้เป็นไทรอยด์ค่ะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อพี่พลอยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ jeq lawr ขอบคุณพระเจ้าค่ะ Aqjeq laer aer geuf-a. Panmae lawr. Aqjeq aer geuf-a, saqlaq pyeuf jeq nga lawr. Ngaq, nyiq tser oeq, Panmae lawr. Aqjeq laer geuf maqsiq lawr, iqbax sarpyaeq ma de arlawr. Ka ขอบคุณค่ะ arlawr. Artsaq ceuqmuiq, artsaq ceuqmuiq, ขอบคุณครับ. Hawjeq baenae tawf kav nae jeq pyeuf jeq nga arlawr. Ok, hae paqma dui guiqlanq sharcaw gar le-anr ma. Nymq-mr kar nawr gui gui jawr nar bar keuvni tser laf keuvni yagui pyeuf-eu jeq. Ok, guiqlanq sharcaw jeq jav nar nymrcif tiq nyiq smr oeq ngaq ghaq garkawv ngaq ghaq gharduq guiqlanq sharcaw naeq nga arlawr. Ardanqbae ghaq nar, aqyawf aqli arlawr, tsawrmyanr aqjeq laer maqsiq arlawr, aqyawf aqli ใบแดง ใบดำ yacaf ir nga jeq lawr, ทหาร ทหาร lawr, nymq-mr aryamq tsaqlar nga lawr arlawr nar, khoer-eu deuq gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf nya jer arlawr nar, hawr nae aryuif miqpeu nar, aqyawf ghaq baq nya jer arlawr, Kali, yawfjir lafkhoer aqyawf gaq-eu tsawrhaq, yawf dawqpae jawr tsawrhaq Kalizaq maqpyeuf-eu mirnae arlawr, ghaq baq nya jer de arlawr, dui guiqlanq ya sharcaw naeq nga. Nyiq ghaq jir mae-awr, nar smr ghaq tiq ghaq nar ardov doq arlawr, ngar ardov doq laer kur ma de arlawr. Aqjeq nar aqyawf ghaq baq nya, ghaq baq-eu aqjeq paq nga, nuinoeq ghawqshaq-aer ghae irtaq-euq laer tov ghae jeq nga lawr, aqyawf zaq bi tsoeq saef nga jeq arlawr, teulof aermawf geuf jeq mae arlawr, tar aerbanq nar khawf iqbax sarpyaeq ma de arlawr, bi tsoeq saef mirnae ghaq baq ir nya jer arlawr, teumirnae guiqlanq sharcaw naeq nga de arlawr, iqbax sarpyaeq ma de tar smq-aq, aqli ghaq aqcawq bae tsoeq saef ir maqsiq, teunar maqmaq nga arlawr, teugar bof le taq-euq lawr. Awr nae, aryuif burdmr jeq lawr, เจ็บมือ jeq lawr, aqgeu deuq bae nar-eu maqsiq lawr. Hawr nae พี่พลอย arlawr, พลอย laer kur nga de arlawr, aqyawf ไทรอยด์เป็นพิษ pyeuf nga jeq arlawr, ไทรอยด์ aqgeu deuq bae aqjox ghae nmr ngar maqsiq nya, aqnyir deuq siqnya lawr ngeur nar ngar jeq zawr muiq nga lawr arlawr, guiqlanq sharcaw naeq kar-eu aqdui haq tiq nyiq smr oeq ngaq, ngaq kawv gar, ngaq kawv de arlawr. Aqjeq siq parjav panr-a. เดือน 5 วันที่ 4 เปิดเรียนประมาณนี้หรือเปล่าครับ Awr, ya narhaq dawq nga lawr arlawr, saqlaqma burdawr bala tiqsiq tiqpov yurdav laf mae. Nar gawr bae cantae nae haw kar-eu arlawr, ngar maqngeur nar-awq nae khar nar jawr bae nae ngar narhaq yawr nae paq-aer naeqlaf ma. Iqbax sarpyaeq ma de arlawr, ngaq nar-awq ni jawrnan jawr-eu oeqnan ngae mir, ngaq nae hawr nae aryuif maqlir naeq, saqlaqma maqlir naeq mawrdzoer ma arlawr, khoerngae khawf nae aernaeq lar taef-a. Nar, aqkuir nar gar guiqlanq sharcaw naeqlaf jer, aryuif lurta laer kur jeq nga-awr, aryuif lurta, aryuif lurta de, lawr เจ็บขานะคะ โอเคค่ะ nar, ngaq-anr teu aqjeq laer Awr, ngaq-anr teugar bae oe mawf nya jer guiqlanq sharcaw naeqlaf. De, guiqlanq sharcaw de. Tsawrhaq aqjeq laer gaq-ir deuq ngar tiqhaeq arcuiv saqma tir lov lov nae guiqlaf. Tsawrhaq aqdir laer kur ma de. Awr, heugar bae oe mawf nya jer arlawr, aqdir laer kur ma jer, heugar bae nae oe mawf nya jer arlawr. Garyaer dawqkhawq nymr oe mawf-eu ardov tir laer kur ma de. Ardov tir. Haeq myav ghaq gharduq guiqlanq sharcaw ma. Tiq nar, ใบแดง ใบดำ caf ir gar nyiq nar, aqjeq nga, yawqjir Kalizaq maqpyeuf mirnae ghaq baq nya gar hawr nae smr nar ardov doq aqyawf zaq coeqsaef mirnae ghaq baq nya gar hawr nae oeq nar beu, aryuif burdmr aqmuiq aqlaf nar nya jer lawr, aqgeu deuq nar maqsiq. Hawr nae พี่พลอย โรคไทรอยด์ lawr pyeuf nga jer lawr nar hawr nae aryuif lurta, aryuif lurta aqkuir nar nya jer hawr nae ardov tir nar yaerdawq khawf nymr bae oe mawf nya jer lawr. Aqdui haq guiqlanq sharcaw kar-eu arlawr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Tiqkawv lof-aer de ngar tiq ghaq taef maqngeur lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Nar ngar garkhawf ni arcuiv ya khawf mya lawr, iqnyir deuq ngar yamq lar ngar paq maqdir lawr. Ngar teumya nmr teumya mya maqnoeq taq nya ya lawr. Teumirnae mirnae byaer byaer khawf ni ya sharlar mya de lawr. Guiqlanq sharlar kar-eu guiqlanq shar ma ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha naeq-aer Miqyaer-or, heu-anr sharnoeq haw ma รายการ bae nae, Miqyaer-or hae, nawr ngaq ha-anr bae nae aernoeq laf luf-eu jeq khawf pyeuf mya. Ngaq ha Kalizaq pyeuf-eu mirnae aqcawq nae yaeqbawq-aer saerlu-aer Miqyaer-or, ngaeq-awr tmr-eu paw, mr-awr shar paw, gaq-eu paw, saflar paw, jan-eu paw hawr nae shawrjaev ni daef-eu paw heu jan-eu tsawrhaq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf paq-aer, ngaq ha daefnya ni gharduq nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ni guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer haeq ngaq ha nymrcif-eu gar baenae aerlaf-eu aqyuif aqnyir ghawqmya heumya ghaq-eu guiqlanq bishar caw jeq jav nga. Miqyaer-or haeq aqyuif heughaq-euq aqli, Miqyaer-or, aqyawf ใบแดงใบดำ myavcaf ir-eu arlawr taqhaq-anr khoer yacer mr ir-eu khoer-awq ni Miqyaer nawq lafkhoer arnaeq ma. Aqyawf ha Miqyaer nuima sharni hawr nae khoernav maqtser-aq nawq-euq nuima tsaqni dovlar nya paq-aer khawf nawr guiqlanq parbif naeq-awr nae nawr par bosav naeq-awr nawr dawq par ngaeqghae naeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqyuif miqpeu gharduq khawfni nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf yawqjir lafkhoer nawq-anr baenae maqsiq nya, nawr maqjan tsawrhaq jawrlawr hawr khawfni, aqyawf nawq-anr bae jan-eu heu zif-awr Miqyaer haeq aqyawf nuijan heu maqawr ir ni nawq-anr baenae ghoe-awr nawq-anr baenae cantae-awr nawq-anr lafkhoer sarjax zif-eu zaqmiq pyeuf-awr nae Miqyaer haeq aqyuif miqpeu bae yamawr tiqjawr yawqjir jir lan-aer nawq-anr baenae hageuf lar, nawq-anr bae siqnya lar nyani nawr aqyawf bae par ymq naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer haeq ardov deuq gharduq khawfni nawq lafkhoer par naeq ma. Aqyawf nuima cawv ir taq-awr ghaq paq ir taq-awr cawqguv ir taq khawf meuq-ar. Miqyaer haeq nawr aqyawf nuima-anr bae par lavsav naeq siq. Aqyawf nuima-anr nawr nuisar parbif naeq siq. Aqjeq mirnae nga aernar, Aqda Miqyaer haeq nawr aertaq-euq lof-aer, nawr nuisar of-eu jeq bif ha tsawrhaqzaq bif-eu lof-aer maqngeur. Miqyaer haeq nawq-anr nae oe-euq nuisar zaq-eu jeq nawr parbif naeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqyuif burdov khawfni Miqyaer aqyawf aqlaf nar nya laer gar nawr par toeqciv naeq siq. Nawr-aq yawoe lafaf nargawr lavsav taq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer haeq aqlaf nar-eu teu khawfni, Miqyaer-or, teumyanni narlaf-eu teu, nyiq siq smr siq narlaf-eu mawq-awr jawrgar ir khawf maqtaq ler-eu teu, Miqyaer-or, nawr-aq muiq-eu mawq-awr pyeufnaeq-awr nae, muiq-eu lavsav-eu ghaq pyeufnaeq-awr nae, Miqyaer nawr lavsav naeq siq. Miqyaer haeq nargawr hmq baenae nawr lavsav taqnya mae laer ngaq ha jan mya. Miqyaer haeq mawq-awr nae maq lavsav taqnya khawfni meuq-a, aqjeq nae khawf meuq-a, nawr maq lavsav taqnya nargawr tiq hmq-ir maqjav laer ngaq ha jan mirnae, teumirnae Miqyaer haeq aqlaf nar-eu heu, Miqyaer haeq aqyuif heughaq jan lof-aer, Miqyaer nawr aqyawf baenae par lavtaq taef siq. Aqda Miqyaer haeq hawr nae pirpaw-ir gharduq khawfni nawq lafkhoer par naeq ma. Haeq heu โรคไทรอยด์ เป็นพิษ khawfni nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer haeq heu tsawrhaqzaq pyeuf mawf-eu pyeuf-eu maqngeur. Aerkhawfni Miqyaer haeq ngaq ha heudeuq baqda barnae ghaq ba-ir, heudeuq baqda barnae ghaq maqanr pyeuf-ir, ghaq juq-ir navmaqtser-aq, ngaq ha-euq saflar nawq-anr bae jan-eu nawq-anr bae ghoe-eu heu maqtaq lerni maqtsaev lerni, Miqyaer haeq nawr ngaq ha-anr baenae nuima-anr garpaq mr naeq siq lawr. Aqyuif pirpaw aqyawf gharduq khawfni nawr aerlof-aer nawr-aq lavfav nargawr lavsav taq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae nargawr hmq khawfni nawr toeqciv naeq-awr, uqdzanr lawrghanr keuv nae, uqdzanr lawrghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni Miqyaer nawr toeqciv naeq-awr nae nawr par lavtaq naeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqdui lurtaq khawfni, aqyuif lurtaq khawfni nawq lafkhoer par naeq ma. Aqda Miqyaer aqyawf aqkuir nar gar Miqyaer nawr lavsav taq naeq siq. Aqkuir nar lawhawr khawfni Miqyaer haeq ghawqmya pov heujeq maqmr nya, heujeq maqmr nya baqda barnae ghawqmya pov nuima suqsaq lar khawfni jav lawhawr khawf, Aqda Miqyaer nawr haeq heu nawr par lavsav taq naeq siq. Nawr lavsav taq naeq siq lawr. Hawr nae aqdui tir aqyawf gharduq khawfni Miqyaer haeq aqyawf yaerdawq khawqnymr oe mawf khawf muiq-a, Miqyaer khoer heu baqda barnae maqoe nya khawf muiq-a. Nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf nawq-eu guiqlanq yawdzanr za-awr nae Miqyaer haeq yaerdawq khawqnymr nyani khawf nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr. Hawr nae khoernav maqtser-aq ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae nymrcif heu-anr sharnoeq hawma-eu รายการ jawr tiqkawv lof-aer yajawrluf-eu aqyuif aqnyir heumya ghaq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqda Miqyaer iqnan arya lafkhoer gar arnavni mr doer khawf muiq-a. Nymrcif nawq lafkhoer ghaqnaq yazaq ngae tiqjawr ghaq za-awr nae nuisawq arnan yawshuif shuif laer ngaq ha parya turdov le ngae, ghaq yawshuif shuif laer tiqbyan tiqlof nawr pardawv lan naeq siq lawr. Khoernav maqtser Miqyaer haeq nymrcif ngaq ha ya yufkhav ngae tiqjawr, haqmur gurgav-eu jeq Miqyaer haeq maqyufkhav ler-eu tsawrhaq deuq jawr nar khawf yufkhav ler nyani, Miqyaer nawr dawqpar ngaeqghae naeq siq lawr laer nawq-anr taqshar-euq ma. Aqda Miqyaer ngaq ha yufma ma-eu lafkhoer nawq-anr nae oe-eu panmaeq-eu jeq zanya ni khawf Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr laer nawq-anr taqshar ma de. Nymrcif ya lafkhoer dawqtawvluf Miqyaer haeq nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawr, aqmeq. Nymrcif shardawq dawqtawvluf arlawr Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq kar-eu arlawr aqdui jan lafkhoer shar ma. Aqdui jan lafkhoer shar ma de arlawr tiqnan sar tiqnan aqdui Miqyaer lafkhoer ghaq khavlar tiqnan sar tiqnan arlawr Miqyaer naeq-aer can heu maqnaqler ni can kar-eu arlawr. Hae, nymrcif nar aryamq arjeq dzeur-euq nga arlawr. Ngar tiq taer 1 ชั่วโมง dzaeq geuf geuf arlawr. Tiqjeq maqngeur aqyuif aqnyir deuq-anr nae arlawr, guiqlanq huiqma laer nae mawf mir-a. Ngaq nae tiqkawv lof-aer jawr nae arlawr, tiqkawv lof-aer ghaq yurtaf ghaq yurgeuf tiqkawv lof-aer sharnoeq haw-euq maqaer lawr. Kharnar jawr nar jeq laer siqyoeq saeq garkawv laer-eu teu garkawv baenae sharnoeq haw ma jer lawr. Ngar tiq ghaq taef maqngeur, duighaq nae tiqkawv lof sharnoeq-ar ma ngar jir ni. Jawrnan jawr-eu oeqnan ngae nan paqmawr dzoer ma siq ngaq nae arlawr. Aerkhawf ni maeqbawq bif-eu par dmq nae yamawr dzoer nga lawr. Ok. Nymrcif nar ghaqler ma. Ghaqler ma nymrcif. Aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaqnaq naq ir-awq de arlawr, Miqyaer bosav de arlawr, uqcif yawmuiq de. Nar dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf-awr nae ghaqnaq naq ir kar-euq mae. Ok, yawqha navluf uqcif yawmuiq laer nae mawf mir-a arlawr, Miqyaer bosav. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Yawqha kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq, nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq, nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Zaq mawrdo nawq-anr damqnaeq ma. Ngaq mawrdo nawq-anr damqnaeq ma.